Tide, di 23rd de ɔf Novɛmba 2020. Wi wan kam le na tebul de 1 ɔf di intavyu we ACC du wit fɔma Prɛsidɛnt Koroma. Bifo di intavyu, afta di intavyu, wetin wi bin gɛt fɔ lan. Bɔt bifo dat, mek wi jɔs chɛk di COVID-19 status update ɛn si wetin de insay de. Yu no se yɛstade wi nɔ bin de ya. So yɛstade na bin 480. 480 yɛstade. Ɛn na bin zero new cases. Fɔ tide, na 95. 95 ɛn wan tɔn awt fɔ bi pɔzitiv frɔm Western Area Urban. Bikɔs ɔf da wan kes de, wi total nɔmba ɔf pɔzitiv kes naw dɔn rich 2,406. 2,406 pipul na dɛn dɔn tɛst pɔzitiv fɔ COVID-19 na Salon. Fɔ di pas 24 awas, nɔbɔdi nɔ lɔs in layf to COVID-19, so wi stil stand at 74. Di wan dɛn we de na isolation center, we de rispɔnd to tritmɛnt, na 504. Di wan dɛn we bit COVID-19 fɔ di pas 24 awas na onli wan pɔsin. Onli wan pɔsin. Ɛn da wan de dɔn kɛri di cumulative numbers naw to 1,828. Di wan dɛn we de na quarantine centers na 92. Di wan dɛn we dɔn discharge frɔm quarantine centers na 12,118. 12,118. Mano River Union countries fɔ tide, Sierra Leone gɛt wan, Guinea 15, Liberia 0, ɛn Ivory Coast 12. Sierra Leone 1, Guinea 15, Liberia 0, ɛn Ivory Coast 12. We da wan de gi wi a total number of 28. 28 pipul na dɛn tɛst pɔzitiv fɔ COVID-19 na di Mano River Union countries. Di cumulative death na di Mano River Union countries, Sierra Leone 74, Guinea 75, Liberia 82, ɛn Ivory Coast 129. Na de gi wi a total number of 360. Rimɛmba, COVID-19 de, so yu nid fɔ tek ɔl di precautionary measures so dat afta COVID, we wi de mit ɔp, wi ɔl go ebul tɔk to wan anɔda. Tide, di 23rd de ɔf Novɛmba, na a remarkable de na Salon. A lot of pipul de aks kwɛstyɔn se, fɔ se dis wan apin bikɔs dɛn kip am blackout frɔm di midia. Sɔm pipul stil de aks kwɛstyɔn se, oke, so udat bin lik di las wan we mek pipul dɛn no se ACC dɔn invayt di fɔma prɛsidɛnt? Sɔm man de aks se na bikɔs wetin? Fɔ se na bikɔs di ɔda pawa dɛn we bi, dɛn bin involv pan dis tɔk, na in mek? Ɛvribɔdi de aks kwɛstyɔn. Bɔt wan tin we wi no, wi dɔn bigin fɔ kɔnt. De nɔmba 1. Anti-Corruption dɔn mit wit fɔma Prɛsidɛnt Koroma. Dis mɔnin, di ACC Public Relation Officer, we na Patrick Sandy, i bin de na Radio Democracy 98.1. Na yanda na de i tɔk se dɛn gi di fɔma prɛsidɛnt until the end of today, Monday, the 23rd day of November. If i nɔ sho ɔp na ACC fɔ ansa kwɛstyɔn, a warrant of arrest could be issued. Oke. Yu wan no aw da wan de bin apin na 98? Wɛl, sɔm pipul go dɔn lisin, sɔm pipul nɔ bin lisin. We nɔ bin lisin, lɛ wi tek a lisin naw, ya? Yɛs, as yu dɔn rightly se, di Anti-Corruption Commission bin sɛn summons, ɛn di summons na basically an invitation to the former president we fɔ kam na di Anti-Corruption Commission offices na 3 Gloucester Street for an interview to be conducted. Wi bin de in communication with the legal team, and in the morning of the Thursday, dɛn kam ɛn rɛjista se di former president gɛt concerns around his personal security. However, dat nɔ bin in any way gi indication dat i nɔ go sho ɔp. So di kɔmishɔn bin quite confident. Bɔt as di de go bay, te we di de ɛnd, wi nɔ ebul fɔ si di former president fɔ di intavyu, ɛn wi nɔ yɛri frɔm di legal team. So as a commission, wi dɔn si am se wi nid fɔ disayd ɔ diskɔs di nɛks steps. Ɛn afta Mɔnde, that is Friday, Monday of next week, if di former president nɔ avail insɛf fɔ di intavyu, wi gɛt di ɔpshɔn fɔ issue a warrant of arrest. Now, you're talking about Monday. Fɔ sɔmbɔdi we de lisin naw, Mɔnde nɔ de dɔn. Naw, which particular Monday wi de tɔk abawt? Mɔnde we na di 23rd of November. Wi de tɔk Frayde, 23rd of November, which is the Monday, dis ia, 2020. If wi nɔ ebul fɔ gɛt di former president fɔ kam ɛn tɔk to di ACC by way of the interview we wi fɔ grant, di kɔmishɔn gɛt di ɔpshɔn fɔ lɛ wi issue a warrant of. Naw, yu de tɔk abawt Mɔnde, November 23rd, if di fɔstɛm prɛsidɛnt nɔ kam fɔ ansa to una kɔl, una de issue warrant of arrest. Sɔmbɔdi we de lisin naw go lɛk fɔ no, us yardstick una yuz fɔ arrive at this conclusion? Is it discretion ɔ na so di lɔ se? Na so di lɔ se. The Anti-Corruption Commission, by virtue of the Anti-Corruption Act of 2008, as amended in 2019, gi di pawa fɔ lɛ wi arɛst. Wi ivin kin du searches we de seize. So it is about the powers vested in the ACC by the Anti-Corruption Act we a dɔn refer to. So wi gɛt di powers of arrest, ɛn wi ɔlso, wɛn wi arɛst, wi de detain. Wi nɔ gɛt facilities of detention. We di Sierra Leone Police de sɔpɔt wi in that regard. A jɔs wan tɔk basically about di pawa we wi gɛt, that we have the powers of arrest we di kɔmishɔna kin invoke. Wetin na di difrɛns bitwin we yu invayt sɔmbɔdi kam ɛn we yu issue warrant of arrest? The difference is simple. Wɛn dɛn invayt yu, dɛn de aks dat yu kam on your accord. Yu go kam bay yusɛf. In this case, yu kin kam alongside the lawyer because that's the provision. Bɔt naw, wɛn i dɔn gɛt to a point of a warrant of arrest, dat min dɛn gɛt fɔ bring yu in, nɔto yu naw go necessarily kam wit yusɛf. So they are different. So by law, una dɔn exhaust di invitation request? Well, that's what is happening now. You understand very well the different situations we wi dɔn go tru as a commission. We started off 5th of October. The legal team asked for an extension, which we granted, and another date come up. Wi go Makeni, we could not. And again, after 6 weeks down the line, wi dɔn engage and give another date. It has not worked. So wi nɔ fil se wi go kɔntinyu in this direction. So as a matter of fact, it is the view of the commission that beyond the 23rd of November, wi go invoke or issue a warrant of arrest, which the commission has power. Sins di legal team lɛf on Thursday, una dɔn disayd, una dɔn tray fɔ rich dɛn ɔ dɛn client? Actually, we have not had conversations in terms of which way to go, bɔt a biliv se wi kɔntinyu fɔ engage. Wetin na bin di agrimɛnt bitwin di mitin we una gɛt wit di legal team? No, there was not an agreement. It was a position dɛn kam, dɛn put to wi, which dɛn se if that has been sorted out by way of the president in yon personal security, dɛn i go kam. But from that point, we are yet to hear from them. If una gɛt frɔm dɛn bay Mɔnde se dɛn client nɔ go ebul kam due to the same security reason, una stil go issue warrant of arrest? Oh, definitely. Once we get to that point, if dɛn gɛt to wi by saying that, wi go dɔn no wetin fɔ du. But I'm just saying that it is an option now open to we as a commission, because we are getting to a point pɔynt we wi fil se that is what will work. Yu dɔn yɛri Patrick Sandy frɔm di Anti-Corruption Commission. Wi want fɔ se thanks to Radio Democracy, sins na tru dɛn mi ɛn yu ebul fɔ lisin to dis. Wɛl, na da wan de na bin ACC dɛn pozishɔn dis mɔnin fɔ se if di fɔma prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma fel fɔ sho ɔp, fel fɔ gɛt a mitin, fel fɔ be interviewed by ACC, a warrant of arrest is imminent. Dɛn go issue a warrant of arrest. Oke. So wi ɔl bin sidɔm naw de wet se wetin go apin nɛks. Umaru Fofana, BBC ripɔta, na in ripɔt. I se Sierra Leone fɔma prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma currently de ansa kwɛstyɔn frɔm anti-corruption investigators na usay? Na Freetown. Di tu say dɛn, dat na di fɔma prɛsidɛnt ɛn in lɔya dɛn ɛn di anti-corruption investigators dɛn, dɛn de mit na a ples we di ACC kɔl as dɛn yon safe house ɔ wan ɔf dɛn safe houses dɛn. Dat na aw Umaru Fofana ripɔt. I se dis wan kam afta di intervention of the British High Commission in Freetown. Fɔma Prɛsidɛnt Koroma ɛn in lɔya dɛn ɛn di ACC investigators dɛn bin onli ebul fɔ mit afta di British High Commission we de na Freetown bin intervene. Ɛn na days afta di ACC bin se if di fɔma prɛsidɛnt nɔ sho ɔp, dɛn go issue a warrant of arrest fɔ am. Di fɔma prɛsidɛnt dɔn dinay ɛni wrongdoing, ɛn i de kɔl ɔl di allegation dɛn as political motivated and also a witch hunt. Na so Umaru Fofana bin brek di nyuz fɔ wi. Fɔ se dɛn finally mit. Bɔt oya, na di British High Commission we de na Freetown, na dɛn bin ebul fɔ intervene fɔ mek dis sikyɔriti nɔ sikyɔriti. Bikɔs di fɔma prɛsidɛnt bin se na due to sikyɔriti na in mek i nɔ sho ɔp. Di las wan. So, wetin dɛn wan tɛl wi? Aw dɛn intervene? Na dɛn provide motoka fɔ am, na dɛn provide ples fɔ am fɔ mek dɛn intavyu am? Lɛ wi kɔntinyu. Afta di mitin, ACC se mek dɛn update wi. Bikɔs wetin du? Umaru Fofana naw bin dɔn tɛl wi se ACC bin dɔn mit wit dɛn, wit di fɔma prɛsidɛnt ɛn in lɔya dɛn. So dis na wetin ACC tɛl mi ɛn yu. Dɛn se di anti-corruption dɔn intavyu fɔma Prɛsidɛnt Koroma. Di Anti-Corruption Commission, ACC, want fɔ infɔm di jɛnɛral pɔblik fɔ se tide, Mɔnde, di 23rd of November 2020, dɛn dɔn bigin and proceed with the interview of the former president of the Republic of Sierra Leone, Dr. Ernest Bai Koroma, in relation to the investigation into wetin? Allegations of corruption while i na bin president of Sierra Leone from 2007 to 2018. Dɛn se dɛn dɔn bigin investigation in allegations of corruption we i bin de na ɔfis, we in na bin di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone frɔm 2007 to 2018. Dis intavyu tek ples na wan ɔf di kɔmishɔns dɛn secured safe house. ACC sɛf de kɔt bongo. Dis intavyu, akɔdin to ACC, ivin do Umaru Fofana sɛf bin dɔn tɛl wi, bɔt ACC wan mek mi ɛn yu no se, nɔto se bikɔs sɔm pipul dɛn de se, fɔ se bikɔs na di British High Commissioner dɛn kam insay, so dat min se na di High Commission in ples, na de dɛn go du di intavyu. ACC wan mek mi ɛn yu no se na dɛn safe house, na de dɛn du am. Di intavyu go kɔntinyu on another date agreed between the ACC and the former President Koroma in lɔya dɛn. Di ACC dɔn gri fɔ anɔda intavyu on another date. Bɔt dis agrimɛnt na bitwin udat? I se bitwin di ACC ɛn di fɔma prɛsidɛnt in lɔya dɛn. Oke? In this light, the commission wan fɔ wish fɔ reassure the general public of dɛn determination fɔ kɔntinyu fɔ discharge dɛn mandate as provided in the Anti-Corruption Act nɔmba 12 of 2008. Udat na bin di prɛsidɛnt da tɛm de? 2008. Former President Ernest Bai Koroma. Ustɛm dɛn se dɛn wan invɛstiget am frɔm 2007 to 2018. So dɛn want fɔ mek mi ɛn yu no se di akt we dɛn de yuz na Act nɔmba 12 ɔf ustɛm? 2008, we dɛn dɔn amɛnd am insay 2019. Oke. A mek yu tek not ɔf di det o, bikɔs sɔmtɛm dɔŋ di rod, wi go fɔ yɛri bɔt 2019. Bɔt rayt naw, na 2008. If yu gɛt ɛni further inquiries on the ACC matter, dɛn se pliz mek yu kɔntakt Mr. Maurice Ibrahim Conteh. Oke. Na so ACC in bin tɛl wi afta di mitin. Oke. Wi wan push am wan mɔ stɛp bikɔs wi gɛt Office of Ernest Bai Koroma, former president of Sierra Leone, 2007 to 2018. Dɛnsɛf se nɔ, mek dɛn nɔ lɛf so. Mek dɛnsɛf put a press release, a public notice. Dɛn se di pɔpyula fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma dɔn kɔnklud the much anticipated interview with the ACC. Yu de yɛri? Lisin wetin na di sɛkɔn sɛntɛns. The chat was conducted smoothly and amicably. Di intavyu, dɛn gri, wan. Di sɛkɔn pat, dɛn se na chat. Dɛn se the chat was conducted smoothly and amicably. Wi yɛri, ɛn? Te wi no wetin dɛn tu wɔd dɛn de min. Lɛ wi kɔntinyu. I ɔna di ACC dɛn inviteshɔn fɔ demonstrate his unwavering commitment to peace and the rule of law. Dɛn se dis na bin in kɔmitmɛnt fɔ fɛt agens kɔrɔpshɔn, we na in mek in bin strɛntin dat, in di fɔma prɛsidɛnt bin strɛntin di ACC. Dɛn se di fɔma prɛsidɛnt na in mek ACC one of the strongest anti-corruption institution na Afrika. Dɛn se na ɔnda in tenure. Yu de lisin de? Nɔto mi se o, na ɔfis of the former President Koroma, na dɛn yon a de gi yu so. Again, the former president remain ever determined fɔ protɛkt in gud nem. Se di fɔma prɛsidɛnt, i determined o fɔ protɛkt in gud nem. He expressed in profound appreciation to di sɔpɔta dɛn, di well-wishers dɛn, fɔ dɛn solidarity, ɛn i tɛl tɛnki to the international community for facilitating a smooth and peaceful process. I ɔlso stet se in go du ɛvritin fɔ protɛkt di pis we in dɔn ɛp fɔ bil ɛn mek i tinap tranga wan na di kɔntri. Da wan de kɔmɔt frɔm di fɔma prɛsidɛnt in ɔfis. Yu yɛri aw in gi in yon? Yu yɛri aw ACC gi in yon? Wi jɔs de naw de si fɔ de 2 of the interview at another date. A bin aks kwɛstyɔn jisnɔ se, pipul de aks se, da fɔs wan, udat lik am? Bikɔs dis wan, wi nɔ no natin. Ɔ mi, a nɔ no. A nɔ no if ɔda pipul dɛn bin no, bɔt mi nɔ bin no ɛnitin. A jɔs si we Umaru Fofana post am se, e, di mitin nɛva go ɔn o. Dɛn we dɛn dɔn, Anti-Corruption kam kɔnfam to wi. My, oh my. Afta dat, di fɔma prɛsidɛnt, i go na os. I go na in os. Na Goderich. Nɔto Makeni o. Na Goderich. Na de i go. Yu no usay in os de? Constituency 110. A jɔs want fɔ ɛp yu di kɔnstityuɛnsi we di os de. I nɔ go Makeni, bɔt i go Goderich. Yu dɔn wan de si usay dɛn opin di domɔt? Tide, di domɔt bin opin. Mek wi kam si aw di tin bin apin de. Wi dɔn ɔplod am, bɔt da kwik tɛm wi ɔplod am, yɛ? Di vidio dɔn go vayral. Na fɔ lɛ wi si wetin bin apin we di fɔma prɛsidɛnt rich na in os. Ernest dɔn kam naw. I dɔn kam na in os. So una si nɔmɔ naw. Pipul de jubilate. Na Femi Tona wi de so na in os. I dɔn kam na in os naw. I dɔn kam na in os naw. Una si nɔmɔ naw, pipul de jubilate. Di wɔndaful Alaki intavyu i dɔn kɔmɔt de. Una si nɔmɔ naw, Femi Tona so na wi de so naw. Femi Tona wi de so naw. Na Femi Tona wi de so naw. Na jubilation na Femi Tona rayt naw. Ɛn na ren de kam, ren de kam rayt naw, ren de kam rayt naw. Ɛn na ren de kam rayt naw. Ren de kam rayt naw. Ren de kam rayt naw. Who dey associate with my media network segment, today that be for be the 23rd of November 2020. The chairman and leader, the former president of the Republic of Sierra Leone, just don come inside. Femi Tona Drive, as we dey see now. Voice of Local Media ever segment. As we dey see the chairman and leader, Dr. Ernest Bai Koroma. Wetin dey be inside Femi Tona Drive? Just as the former president don arrive, rain dey come now. Rain dey come now. Una see the rain. Rain dey come now. Segment, segment, Voice of Local. As we see the chairman and leader, the former president of the Republic of Sierra Leone, just now arrive now. Na wi de si di deputy chairman and leader. Wi de si Alhaji Usman Foday Yansaneh, we na di Secretary General of the All People's Congress Party. Wi de si di National Deputy Organizing Secretary, we na Kamo Kaba. Wi de si senior comrades dɛn ɛn Comrade MOV, the strong man from the southeast. Wi de si Honourable Kadi Davis, we na di aspiring candidate for the December 12 election, we of course di APC shɔ se as i bin dɔn de win am, i go kɔntinyu fɔ win am bak. Dis na wetin de apin rayt insay di premises of the former president of the Republic of Sierra Leone, we apin fɔ bi di chairman and leader of the All People's Congress Party. As wi de si di former Deputy Minister of Health, we na Madam Madina Natu Rahman, the former First Lady of the Republic of Sierra Leone, si aw i api as in ɔzban jɔs dɔn kam na di residence we i de of Goderich. Tagmen Press, Voice of Rokel Media Empire. Yu dɔn yɛri? Yu dɔn ebul fɔ wach? Yu dɔn yɛri? Yu dɔn ebul fɔ wach, nɔto so? We yu si dis, wetin kam to maynd? Afta yu wach dis, wetin rili, rili kam to maynd? Wetin kam na yu maynd? Bikɔs a bin ebul fɔ wach di kɔmɛnt ɔf pipul dɛn we, like I said, wi bin dɔn post dis vidio earlier. So a lot of people de se, "O, Salon." Sɔm pipul de se, "O, fes mask nɔ de." Sɔm pipul de se, "O, pipul dɛn de jubilate for a corrupt politician." Sɔm pipul de se ɔl kayn wɔd, kɔl di pipul dɛn ɔl kayn nem. Se they are fools, they are stupid, dɛn nɔ wɔt ɛnitin, dɛn useless, dɛn ɛvritin we nɔ gud fɔ, di adjective dɛn we nɔ gud fɔ mek dɛn diskrayb pɔsin. But that's how pipul dɛn bin de kɔl di pipul dɛn tide afta wi bin upload dis. We yu wach am naw, wetin na yu yon tek? Yu tink se wi stil gɛt wok fɔ du fɔ mek wi pipul dɛn rili ebul fɔ ɔndastand, fɔ se, yɛs, dis tin we de go ɔn, nɔto bɔt pati o, na bɔt individual. Uskayn wok yu fil se wi gɛt fɔ du? Bɔt mek a ol am de, mek a kam wit Usman Tolly, mek i opin di domɔt fɔ wi. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Triple A, for having me. And I also would like to thank the former president, Ernest Bai Koroma, for accept the invitation, the interview, and the own team as well. And also, I will thank the Anti-Corruption Commission for exercise patience, for conduct this interview in a very professional way. I mean, di rizin we a de tank both parties bikɔs at least dɛn dɔn bigin allay wi fears, bikɔs di tension is too much in the country. And as citizens dɛn na dis kɔntri, wi nɔ want trɔbul. Wi jɔs want liv in pis. A pis, a fil se, na di bɛst fɔ wi dis kɔntri. Na in mek a jɔs ɛksprɛs mi thanks to both parties. But Triple A, if you remember my previous submission, e very much close to wetin wi de tray fɔ arrive at now. First of all, let me just remind the listeners dɛn and the viewers dɛn we nɔ bin de di tɛm we a mek mi yon kɔnklushɔn ɛn analisis. Wan tin wi gɛt fɔ no is that the law is supreme and that everybody in this country, Sierra Leone, is subject to that same law. We all equal before the law. And then secondly, that di ACC de akt on constitutional mandate. Di kɔnstityushɔn gi dɛn di rayt fɔ du wetin dɛn de du so. Ɛn yu ple a very interesting wan ya we yu tɔk se no sacred cow nɔ fɔ de. So na dɛn tri impɔtant tin ya a gɛt fɔ luk at very carefully. But the most important thing tide we wi gɛt fɔ tray fɔ luk at is that wi gɛt fɔ luk at the procedure as well as the processes. A tink na in di ol tin we a fil se wi gɛt fɔ sɛnta di analisis tide, Triple A. If yu rimɛmba, wan ɔf mi kɔnklushɔn in dat las atɛmpt we dɛn bin atɛmpt fɔ intavyu am we i nɔ go tru, a tɔk am se lɛ dɛn gi EBK anɔda chans. The reason simply being that wi no se da intavyu we dɛn bin fos na Makeni, i nɔ bin go tru simply because there are some mistakes we di polis dɛnsɛf admit se dɛn bin mek sɔm mistek. Ɛn da ɔda intavyu we dɛn bin fɔ kɔndɔkt na Fritɔŋ na di ACC ɔfis, insɛf bin gɛt in yon fears in terms of security of the state as well as in own personal security. So based on those grounds, a bin gɛt fɔ se lɛ dɛn gi anɔda chans instead of issue am a warrant of arrest. And the good thing is that wi si di High Commissioner, according to Umaru Fofana, bin ebul kam bitwin di tu patis, i ebul bring a kind of, i ebul negotiate fɔ lɛ dis intavyu tek ples. Ɛn rimɛmba, Triple A, a mek am quite clear se i vɛri difikɔlt fɔ lɛ Ernest Koroma bring a complete halt to in mɛmba dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ jubilate. Ɛn tide wi si am clearly. Even though the location was made secret, bɔt ivin we dɛn lɛf am, wi si a lot of jubilation at the street. So sɔm ɔf di sɔbmishɔn dɛn we a mek on that very day, i luk lɛk i dɔn de kam tru. But let's just also remind ourselves, one of the key submissions we a bin mek na dis forum is that in the case we a mek as a case for his former president, Ernest Bai Koroma, was that there was no collaboration and coordination in terms of the team for Ernest Bai Koroma as well as the security forces. A mek da sɔbmishɔn de. Today is clearly here. This very interview, we see some amount of collaboration as well as coordination, bikɔs wi si di British High Commission kam, i ebul broker, i ebul kam bring pis in a way that dɛn ebul kɔndɔkt di intavyu effectively. So naw, Triple A, wi si a very peaceful interview. Nɔ si no fayt, no natin. Di APC sɔpɔta dɛn, sympathizers dɛn, dɛn ɔl kam awt very happy. And so also wi di sitizin dɛn na ya, very peaceful. Ɔl man de go about in yon biznɛs tide. All over Freetown is very peaceful. A tink se this is why I say there's some amount of professionalism from the side of the ACC. Ɛn a tɛl Ernest Bai Koroma, former president of the Republic of Sierra Leone, ɛn in tim, tɛnki, bikɔs wi ɔl go about wi yon biznɛs peacefully, ɛn na dat wi ɔl bin em at. Now, let me take you further. Wetin gɛt fɔ apin nɛks? The question is, wetin na di nɛks stɛp? Although wi dɔn tɔk se wi api over the outcome of this first interview, but there is more to come. There is more to come. Ɛn na dɛn tin a gɛt fɔ luk at, na wetin na mi concerns over the next tin dɛn we wi de ɛkspɛkt. Wɛl, as yu se, Triple A, dis na di fɔs intavyu. Likely, highly likely that one or more other interviews gɛt fɔ tek ples. Yɛ? And the good thing is that Ernest Bai Koroma, the former president of the Republic of Sierra Leone, to accept the interview. And the interview, the first one, has been successfully conducted, which is good. But the fear is, a want lɛ pipul ɔndastand se the ACC Commission is different from that of wetin di AG and Minister of Justice de dil wit, we na the first and second part of the implementation process. So that is a separate matter. Naw, wetin gɛt fɔ apin nɛks? So now that the ACC dɔn bigin fɔ intavyu Ernest Koroma, dɛn fɔ kam ɔp wit, based on the evidence we dɛn dɔn kɔlɛkt, dɛn wan substantiate da evidence de. Ɛn dɛn we dɛn dɔn substantiate am, if dɛn fil se i gud fɔ dɛn fɔ go fɔ prosecute di mata go kɔt, dɛn dɛn go prosecute di mata go kɔt. If dɛn fil se there is no case fɔ Ernest Koroma fɔ ansa, dɛn dɛn go drɔp di kes. But it looks very highly likely that this matter will be prosecuted. The good thing is that dɛn di kɔt go dil wit dat. And don't forget, di kɔt na in fɔ disayd which sort of, if Ernest Koroma bikɔm successful, dɛn go rilis am. If i nɔ bi successful, dɛn dɛn go put punishment agens am. So, di fia we wi gɛt naw is dis, Triple A. Dis na tu separate cases dɛn. Yeah? Remember, wi stil de na di grace period fɔ di white paper, we i gɛt fɔ kam end of December, by the 24th of December, na in di grace period de kam. So most likely, wi go si di AG and Minister of Justice de bigin fɔ enforce di lɔ. So that's separate from wetin de apin rayt naw. A want lɛ ɛvribɔdi ɔndastand dat. So it is important fɔ lɛ wi ɔndastand se the fight against corruption is important for the country, bikɔs wi ɔl no se na in na di kansa, na in de kɔz most of di tin dɛn we wi de tɔk abawt. Very important. Wi gri wit wetin de go ɔn rayt naw. Wi gɛt fɔ drɔ a layn. But having said that, Triple A, yu ple di myuzik na ya, there should be no sacred cow. There should be no sacred cow. It's important fɔ wi ɔndastand dat. Bɔt, fɔ conclude, dis, i dɔn bigin allay wi fears, bikɔs afta dis intavyu, a tink se di only tension we wi ɛkspɛkt naw, we dɛn bigin di enforcement. Dat go likely raise more temper we dɛn stat wit di enforcement. We dɛn stat di enforcement, it's likely, di grace period de ɛnd di 24, which is separate from wetin di Anti-Corruption Commission de du naw. Remember, the implementation process involve three stages. So in as much as wi brɔda dɛn de sɛlibret, we na di APC pipul dɛn, a want mek wi ɔndastand se di fayt agens kɔrɔpshɔn, yu gɛt fɔ drɔ a layn na da kɔntri. Yu gɛt fɔ drɔ a layn. Yeah? In as much as yu jubilate, yu gɛt fɔ drɔ a layn. But there is more to come. There is a lot more to come, especially in terms of enforcement. There is a lot to come. A nɔ fil se there is a need to celebrate at this time because more to come. Na dat a jɔs want put na di tebul. Thank you very much, Triple A, and thanks to everybody we de lisin. A jɔs want mek am short and precise. Thank you very much, Triple A. Thank you. Thank you, sir. Usman Tolly. Thank you, sir. Yɛs, sa. Mek wi kɔl Usfriend, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usfriend, yu gɛt di platfɔm, sa. Yes, thank you very much, Triple A, and thanks to wi previous analyst, Mr. Usman Tolly. A nɔ go ebul tray ripit egen wetin i dɔn se, bikɔs ɔlrɛdi i dɔn tray fɔ sho di kes dɛn. Bikɔs pipul, a no se dɛn de tray fɔ identify, separate between di COI, Commission of Inquiry, di outcome, we na di white paper, i stil de na kɔt, we dɛn de apil fɔ. So wi nɔ no wetin gɛt fɔ kam de, we dɛn se dɛn de confiscate some of the property. A tink Finley Turner ɛn di wan na Makeni, na tu ɔf dɛm, based on the income. That was according to proposals. we dɛn propoz. In other words, wetin di white paper bin rɛkɔmɛnd, se dis na in dɛn go fɔ du biɛn afta dɛn dɔn si di pepa dɛn. Dɛn dis wan we naw, wan na di wan we dɛn de du so, obviously, a bin dɔn ɛksplen am las wik se, yɛs, of course, na di eria dɛn we di legislative law, we di Commission of Inquiry nɔ ebul go biyɔn eria dɛn we involve international investigation ɛn dɛn sɔm ɔda eria dɛn we go nid evidence dɛn we pipul dɛn nɔ gɛt fɔ de, ɛn dɛn jɔs gɛt fɔ bring tin dɛn fɔ lɛ dɛn go sho yu, ɛn dɛn yu na di pɔsin, na yu gɛt fɔ go ansa dɛn waya direct. So this is what is going on. Ɛn dɛn naw wi dɔn de wet fɔ lɛ dis tin de apin. Wi bin dɔn gi reasons why it's likely dis nɔ go apin ɔ why tin dɛn fall out from the first previous one. Ɛn i kam bak, obviously, to the point wherein, not exactly, but a little bit close, wherein dɛn se i gɛt fɔ bi concealed, wherein di media nɔ gɛt fɔ bikɔm involved. Ɛn dɛn yu nɔ go du am on the side of the ACC, not a boastful way, but in other words, dɛn tray fɔ showcase se they are doing their work to the outside world. Bɔt wi nɔ go no if na that was the aim, wherein dɛn bin gɛt fɔ mek di media no all location, times. So wi go se if na dat na di tin, maybe dɛnsɛf dɛn rikɔlɛkt se, well, this is time now, wi go stɔp da wan de. And looking at the case today, na jɔs pat ɔf it, bikɔs na 18 counts dɛn bin dɔn gi am wit charges dɛn of other issues dɛn. One of the other one dɛn we surround na sɔm offshore accounts, we na di money laundering. Ɛn di ɔda wan dɛn na regarding some mining company we na Chinese, and there is something to do with, I don't know, that Sierra Rutile area. So that side is also directly, some of them are indirectly, some of them are directly. So na so di tin bin dɔn rich at a stage. Bɔt di pɔynt is tide, dɛn gɛt fɔ go stat ɔp dɛn investigation ya. So wi nɔ no which one dɛn stat wit ɛn which one dɛn go ɛnd wit. Bɔt yu go luk at it from the point of the law, se, wɛl, di we tin dɛn bɔku ɛn wit di tɛm, dɛn go want fɔ dil wit wan dɛn we dɛn no se na fɔ ansa why yu gi dis man fɔ sayn, ɔ why yu aware se dɛn sayn dis, we na jɔs sɔm ɔf dɛm na signature and authorization. Lɔ go bigin de klia dɛn waya, dɛn lɔ go kam to di men wan we yusɛf sɛf dil wit, which is the money laundering. Wi kam tɛl if na in go gɛt fɔ fala leta, ɔ na in dɔn bigin precede. I mean, so na in dɔn bigin pan di ɔda items dɛn ya. So wi go kwɛstyɔn dat, bɔt dɛn jɔs dɔn bigin. So wi nɔ no na us kes ɛn us kes dɛn dɔn lɛf. So sɔm ɔf dɛm, dɛn gi wi a bird's eye view, se na a kind of a money laundering, bɔt wi nɔ no how many accounts involved. Dɛn di ɔda wan dɛn na to du wit specific tin dɛm. So dɛn kam ɔp tide, wi go tray fɔ se, yes, that's the issue we de at hand. Wi gɛt fɔ wet naw fɔ di outcome. We Usman Tole se, yes, there is a probability of them going to court is higher because, of course, dɛn nɔ go want fɔ lɛ go because of the outside world. So dɛn go want wet naw na kɔt, wherein the second part of it, which is the allegation of laundering and some areas dɛn we sayn, dɛn go gɛt fɔ kam si usay di lɔ go ebul ol ɔ usay go ebul fɔ fri. Then coming out to the individuals dɛn we involved, bikɔs a go kam to di ɔda areas dɛm, bɔt di areas of where di wan dɛn we parties dɛm we dɛn nem, we dɛn se na di United High Commissioner, United Kingdom, di UK, di High Commissioner Sierra Leone, dɛn gɛt fɔ involve in terms of mediating this. So, well, if yu luk am briefly here, yu go luk am from a different perspective, bɔt if yu kam, yu go ebul likely kam bak to the same point, usay yu go drɔ yu layn dɛn fɔ go awt. Wetin a min here, di British High Commissioner na Sierra Leone na Simon Mostert at the moment. All right. Simon Mostert na a guy we kɔmɔt na Hull City. Just to give a brief of ɛnibɔdi want fɔ tek in yon take. Hull City na di sista siti of Freetown. Hull City we de na UK ya. So na di Hull City, dɛn dɔn de du a lot of things. In fact, one of the times di mayor na ya, dɛn yon mayor na ya, i go visit di yon mayor there, which was recently. But in other words, there's a good relationship. But again, na de in kɔmɔt, Simon Mostert. But the other thing again, in na man we bin dɔn du policing. And in policing, we i du, i specialize on different areas dɛm we na something to do with a kind of maybe link in terms of variety of operational roles. ɛn yu operational roles, i gɛt gud aydia in dat. Ɛn i dɔn wok fɔ da 7 ia de. Ɛn dɛn we i lɛf, na i kam jɔyn sɔntin we dɛn kɔl di FCDO. Uswan na dis FCDO? Na a bin mɛnshɔn pan di eria we a bin tɔk bɔt se na dɛn wan ya de gi mɔni na Salon fɔ ɛp in accordance, I mean, in concert with di ɔda grup we dɛn kɔl DFID. Presently, DFID dɔn jɔyn di FCO. Uswan na dis FCO? United na foreign Commonwealth countries dɛn we de fɔ development ɔfis. So na UK na in de pas mɔni de, ɛn i bin dɔn wok de, ɛn na de bak dɛn de pul mɔni, dɛn de go ɛp. Sɔm ɔf it, dɛn de pe sɔm ɔf di ACC dɛn. Ivin do at some point dɛn bin stɔp fɔ spɔnsɔ dɛn, bɔt dɛn bigin egen fɔ gi, I think, pat ɔf di mɔni to sɔm ɔf di woka dɛn. So this is just the background of him. Ɛn i dɔn wok na Central Africa, i dɔn wok in difrɛn ples. Bɔt in men eria fɔ kam to na we i ɛkspiriɛns in leadership roles, in policy making, in any crisis, and corporate and consular wok, na in dis man ya du. Ɛn finally, fɔ naw, a go jɔs sho yu di man in yon mek, na man we kɔmɔt na a low background, we no wetin na sɔfrin, bikɔs Simon Mostert, we na wi High Commissioner na Salon, na bin pepa dɛn i bin de post na dɛn domɔt dɛn, bikɔs yu na wetman kɔntri, yu de sɔbskrayb, yu kam put am na yu domɔt. Na Daily Mail i bin de waka do to do, i de put. So i kam frɔm an eria we i ɔndastand human suffering ɛn i kam gɛt di ɛkspiriɛns aw fɔ dil wit dɛn. If yu luk, na a diplomacy i dɔn wok wit, and there is evidence of wetin dɛn de du. Dɛn jɔs de tray fɔ promot prenatal, dɛn neonatal clinics, so dɛn pikin we dɛn bɔn prematurely, we dɛn bin du las wik. So they are doing things in evidence. In other words, na man we ɔndastand wetin i go du fɔ lɛ mɔni go go insay a projɛkt, lɛ i go kɔmɔt fayn. Okay, so that is all this background ya naw. Wi nɔ put am asay. Usay wi de prɔfit frɔm dɛn, ɛn in di man in policies dɛn we i ɔndastand, and looking at wetin i bin dɔn wok wit, ɛn i de coordinate wit am fɔ kam bring mɔni ɛn ɛp na Salon from the previous government te to naw. And again, yu de tray fɔ si se in de Ernest Koroma, i gɛt a kind of affiliation together with some British things dɛn. Wi nɔ go in detail about that. And again, the area of money laundering question. Hello, da say de, sɔntin lik, wi dɔn lɛf am da say de sɔspɛnd, and he is part of it we no, bikɔs i no di British, na British man. So the money laundering issue we pipul dɛn de tɔk about, there is something leaked. So he might know about it. So he's now gonna work it out in a way wherein dɛn go ebul fɔ reach out a point wherein dɛn go no di trut about it in an amicable way. So in other words, based on the experience, he not actually needed to come in. We are going to have worked with the laws dɛn we dɛn de. ACC should let the mandate, bikɔs na dɛn de akt on di akt, we na di, aw dɛn kɔl am, di ACC Act, we na ACC Act we dɛn put 2018, amended 2019. Okay, so that's what na in dɛn fɔ dɔn wok wit. But because of then we ask the question now, u dɔn put dis, na ACC go aks di man fɔ kam interfere, ɔ na di man sɔjɛst to dɛn se lɛ a interfere? These are the questions that yu gɛt fɔ aks. So fɔ se, but this is the role we i ple insay. Bɔt yu de aks naw, na kɔl dɛn kɔl am, udat dɛn kɔl am, ɔ na in dɔn si dis? Bikɔs wan tɛm i bin de drayv de go na 98.1, di fɔs de we i kam, during those first weeks, i mit ɔp, a tink na i strayk, sɔntin we pipul dɛn bin de strayk arawnd di Cotton Tree, we de wit di polis dɛn, we dɛn de push push pipul dɛn. So i bin gɛt fɔ kɔmɛnt on that on the Twitter page, se di polis dɛn gɛt fɔ alaw di pipul dɛn rayt ɛn sɔm tin dɛn we de go. There was something we pas, so i mɛnshɔn about that. Yu no, naw a nɔ go se he's a fair man. A nɔ go se he's a just man. A nɔ go se there are people that were transparent, because when you look at it from the other side again, di British man de, na dɛn sem wan kɛr wɛpɔn na Salon, we dɛn bin de se ceasefire, dɛn nɔ kɛr go Salon wa, we wi ɔl bin de sɔfa insay da Connaught de. We dɛn kɔl Peter Pentford, we dɛn bin dɔn gi as a chif, bikɔs a bin de de. So dɛn bring am kam fɔ kam ansa da kes na ya. Way dɛn bin alaw wɛpɔn dɛn fɔ go na Salon we dɛn bin dɔn se ceasefire? Di wɛpɔn de, dɛn go yuz am pan sivilian dɛn. Te wan go fɔdɔm na Ward 10, a de insay Connaught dat de, dɛn ɔlmos day. So, bɔt ɔl di pɔynt we a de tray fɔ tɔk bɔt ya, these are the things we jɔs go dɔn wok awt, wherein di UK, dɛn di gud pat ɔf it we dɛn de du, sɔntɛm da influence na in dɛnsɛf dɛn dɔn tek, fɔ lɛ dɛn go yɛri dɛn wɔd. So dat na di eria nɔmɔ wi go luk, wɛda kɔl dɛn ɔ na dɛn sɔjɛst am. But these are the experience we di man gɛt. Na fɔ dat i ebul fɔ mek dis tin ya apin so. And then other factors dɛn we de biɛn am naw, wi nɔ no. But the idea is the case is still running. This is just the one we dɛn de bigin di investigation. There are more things we gɛt fɔ go biɛn. Bɔt a biliv se point blank, that money laundering is what will surface in the court. But we are going to pray, let things work out in an amicable way where the citizens will know what they need to do, and then the authorities, dɛn go no wetin dɛn nid to du, and then who is guilty of shame, insɛf i go no in dyuti fɔ du, and those coming after will know what they are doing. But if some of them who have come after are sat there and they are clever enough, bikɔs lik dɛn bin dɔn tɛl yu se na dis a de du, wɛl, da man de bin dɔn tɛl mi, so obviously a gɛt fɔ trak da man de, because the man has told me what it is. So that's what it is. I'm sorry fɔ go that far. But the point behind it is just that lɛ wi si aw dis go ebul fɔ ɛp. Bɔt wi pre Simon Mustard in gud wok we i dɔn du ɛn in prɛzɛns na Salone, bikɔs i de actually du a gud wok de. Bɔt wi onli op se di maintenance and care, i go ebul fɔ sustain da kɔlchɔ, i go chenj. Dɛn mebi insɛf go ebul aydɛntifay da eria de. Ɛn naw di mɔni we dɛn de tek, wi ɔl no se, wi ɔl nɔ lɛk it in an area of a country we na a developing country. Bikɔs dis, dɛn bin dɔn se am wan tɛm, ɛn na in dis man we dɛn de kɔl, dɛn kɔl am sɛf Tony Blair. Fɔ jɔs go go, yɛ. Tony Blair mention during one time about Jan Kabbah, i klas dɛn as the good guys. Ɛn dɛn di wan dɛn we bin tɔk bɔt bad guys, na during the time of the war. So na fɔ dat dɛn bin ivin bring this idea of trying to help Salone fɔ lɛ dɛn go stɔp kɔrɔpshɔn. So to back it all, UK, dɛn de ple a greater part in helping to stop corruption. Bɔt na di winda dɛn we dɛn de go, that is why they are able to talk about it. Pipul dɛn de aks way dɛn de kam. They are the ones who are the spearhead in financing. Thank you very much, and let God continue fɔ blɛs Salone. Thank you. Bye for now. All right. Thank you very much, Usman. Always welcome, sir. Yɛs, sa. Mek wi kam to Tony Ture Jones ɛn mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm, sa. Yɛ, Abraham, good evening. Good evening and good night or good morning, wherever yu de lisin wi frɔm. Jɔs lɛk Usman se, I want to thank everybody. I mean, both parties and most of all, go for the international community we wi gɛt. Wi kɔl di international, the Beatrice High Commission, I mean, the representative, because it's not just being there. Dɛn prɛzɛns ebul fɔ gi kɔnfidɛns to the whole process, bikɔs wi ɔl si wetin bin de apin. So many, I mean, people, so many comments, so many from both sides, even from SLPP supporters, APC supporters, and we don't want anyone fɔ kam, lɛk, fan the flames, ɔ wi ɔl no wetin wi dɔn go tru. Wi ɔl no. Sɔm ɔf wi invɛstmɛnt dɛn de dɔŋ ya, ɛn wi nɔ want ɛnitin apin. We're done, because it's like, I mean, wi no ɛgzaktli wetin wi dɔn invɛst na wi kɔntri. So wi nɔ go want ɛnibɔdi sidɔm de mek kɔmɛnt dɛn we go kriet tumara unrest na Salone. Ɛn dis nɔto a sityueshɔn we pipul dɛn gɛt fɔ ple wit. Na sɔmtin we wi gɛt fɔ very, very, very cautious in stetmɛnt dɛn we wi de mek, because it's a sensitive statement. Dis gɛt fɔ du wit di fɔma prɛsidɛnt. Call it whatever way, i wok. Sɔm tin dɛn de we i lɛf we na lɛgasi, we yu nɔ go tek am awe frɔm am. Yu ɔndastand? I du in yon pat. Yu ɔndastand? Even though, yes, Maada Bio is in power, insɛf de tray fɔ put in yon strɔkchɔ dɛn in ples, but he has done something. I mean, so we yu de dil wit a mata lɛk dan de, yu nɔ de dil wit a mata lɛk se he's an enemy to the state or is somebody who is from an island or somebody else we, yu ɔndastand? Yu de dil wit an elderly statesman, yu gɛt fɔ tek tɛm, yu gɛt fɔ du am wit rɛspɛkt. Yu ɔndastand? So many a times we wi kin jɔs se, hey, things, it's right, it's people opinion, I respect the opinion, bɔt wi gɛt fɔ tek wi tɛm we yu de dil wit sɔmtin. If misɛf sɛf na ya, a si se the whole process is questionable, ɛn a fil se there is something or clouds we ang ova as if lɛk se dɛn wan demean mi ɔ lɛk se I'm being an enemy to the state or this, that, a gɛt fɔ tek tɛm. A gɛt fɔ definitely involve a lot of legal people and legal mindsets, because me alone or the president alone, we na Ernest, is not a lawyer. in translating some of dɛn tin dɛn de or interpreting some of those things dɛn de. So fɔ mi, I'm happy wi gɛt a different body we ebul fɔ mediate. Not that dɛn kam in ɛn tɔk bitwin dɛn, se, "Okay, this and this," but their presence give the whole process confidence. Ɛn a fil se di prɛsidɛnt sɛf, di former president, Ernest Bai Koroma, go ebul fɔ yuz dis opportunity ɛn ebul fɔ mek insɛf available throughout the process. So, because this is not just gonna stop here. Dis gɛt fɔ kɔntinyu, gɛt fɔ bi ongoing. Gɔvmɛnt kam, gɔvmɛnt go, gɛt fɔ du dis kayn tin we wi de si so. Dis na a pace dis current government de set, which is good. Wi gɛt fɔ fɛt against corruption bikɔs if wi kam, wi de shawt bɔt wata, wi de shawt of layt, wi de shawt of basic tin dɛn we nɔ de in ples, we wi fil se has been a challenge since independence. Na because we've been having bad governance, we've been having gɔvmɛnt dɛn we nɔ kia, we wi fɛn ɔt se dɛn jɔs, yu no, concerned about themselves and their family, not but the common interest of the common people. But in a situation like this, a fil se wi gɛt fɔ gi tɛm. Wi av pipul dɛn we na Sierra Leoneans dɛn ɔ pipul dɛn we na followers of these two political parties, bikɔs ɛvritin naw na Salone is centered around politics. No decent conversation nɔ de we dɛn nɔ go bring pɔlitiks. Ɛvritin, pipul dɛn mɔs klawt am ɔ gi am, ɛn I mean, da kayn tin de. So a want fɔ se thanks to anti-corruption fɔ dɛn patience, bikɔs if yu lɛf am sɔm pipul dɛn yon jɔjmɛnt, dɛn jɔs fil se, "O, dɛn fɔ go arɛst di man." No, you can't just do that. Yu gɛt fɔ gi am tɛm. Yu ɔndastand? Tumara i go bi, today is Ernest Bai Koroma. Tumara i go bi Maada Bio. Di sem mɛzhɔmɛnt, di sem tritmɛnt we wi de gi Ernest, we wi de tek da sem rɛspɛkt ɛn peshɛns, wi go want fɔ du di sem tin tumara. Lɛ wi si am, dɛn de ɔna di sem Maada Bio tumara, we insɛf nɔ go de de tumara as prɛsidɛnt, because he's not gonna be there forever. You understand? So wi gɛt fɔ tek wi tɛm we wi de dil wit tin dɛn. But many a times you see some of the comments pipul dɛn de mek, it's not a do or die thing. Ernest Bai Koroma, ɛni kayn we, if wi de tɔk bɔt roads tide, Maada Bio, ivin if i nɔ mek bɛtɛ roads dɛn we i kam so, concentrate on education and concentrate on health, wi no se yɛs, tumara wi go se insɛf du in yon wetin dɛn kɔl. You can't take it from him. Wi no se there's been challenges, corruption bin rampant, na in mek di pipul of Sierra Leone go to the ballot box ɛn chenj di APC gɔvmɛnt. You understand? But in a situation where wi de pas jɔjmɛnt on social media as if he's a criminal, he's not a criminal. Wi gɛt fɔ trit am wit rɛspɛkt. He's a former leader. I'm happy i ɔna di invitation ɛn i gɛt a legal team. Ɛn ivin sɛf, jɔs lɛk a se jɔs naw, if di prosɛs, a si se gɛt issue, there's no way a go mek misɛf available. I would rather get a third party we a fil se a gɛt confidence and trust in fɔ bi available bifo a go mek misɛf available. Bikɔs jɔs lɛk aw i de se, i de luk di whole process as if it's a witch hunt. Ɛn mi ɛn yu, ɔ pipul dɛn we de lisin, it's not a witch hunt, bɔt sɔm stetmɛnt dɛn we wi de yɛri frɔm pipul dɛn in authority ɔ pipul dɛn we ol pozishɔn, yu de fil se it's like a witch hunt. You understand? Wi ɔl no se those things they're doing right now is there in the books we bin dɔn set up by even the Ernest Bai Koroma in 2008, na in sem wan na during the regime, dɛn gi di rayt of wetin dɛn kɔl of anti-corruption fɔ du whatever they're doing today. You understand? Bɔt wi nɔ gɛt fɔ yuz those instruments we de on the books as if wi de witch hunt pipul dɛn, wi gɛt fɔ yuz am agens dɛn bikɔs na dɛn bin put am na di buks, na dɛn bin de. Nɔ. Wi gɛt fɔ trit pipul dɛn wit rɛspɛkt. Today is the APC. Tumara i go bi di SLPP. Di nɛks day i go bi ɔda gɔvmɛnt. Wi gɛt fɔ sɛt precedent. In setting precedent, wi gɛt fɔ tek tɛm aw wi de du am. Tek tɛm, tek tɛm kil ant fɔ mek yu si in guts. Bikɔs if a mek both sides si se di whole process credible ɛn mek wi si am se yes, it's transparent. Mek wi si am se yes, it's not a witch hunt. Mek wi si am se yes, di gɔvmɛnt gɛt rayt fɔ du wetin dɛn de du naw fɔ mek wi fɔ stɔp kɔrɔpshɔn we na in dɔn mek wi de usay wi de so. But in as much as we are doing it, let us exercise patience. Let us allow anti-corruption fɔ du dɛn jɔb. Lɛ wi nɔ gɛt ɛni government interference. Government interference, I mean, wherein orders from above, or wi si political party de ɛnkɔrej in sɔpɔta dɛn fɔ go bigin de go gɛda na anti-corruption, ɔ fɔ go bigin de go du dat. No, this is not about SLPP, APC. This is about transparency. This is about asking somebody fɔ kam gi akawnt. It's like audit. It's like doing a forensic audit or do whatever we yu de du. Yu kam, aks yu questions, ɛn yu ansa. ɛn mek dɛn nɔ lɛf dis tin dɛn de kip kip am. Sɔm ɔf dɛn findings ɔ sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn de gɛt, especially dis kayn investigation we de go on, let people be aware. Lɛ dɛn nɔ create communication gap. Where when you create communication gap, i de raise a lot of assumptions, a lot of dɛn se, dɛn se, a lot of grapevine, a lot of this. Whatever that is going on now, whatever investigation that is going on now, dɛn gɛt fɔ de lɛt am no to pipul dɛn, lɛ wi de no aw di processes de unfold ɛn wetin ɛn wetin dɛn de du, because so much animosity, so much tension, so much this, so much, you know, disrespect, so much whatever we de go on. So dɛn gɛt fɔ rili, mi de plead to dɛn. Whoever, dɛn nɔ gɛt fɔ de ayd det frɔm wi, dɛn nɔ gɛt fɔ de dis. Di onli tin dɛn gɛt fɔ de mek am no se if dɛn gɛt fɔ tɔk to Ernest Bai Koroma tumara, mek i gɛt di responsibility we jɔs lɛk aw pipul dɛn kɔmɔt fɔ am tide, i ebul fɔ tɔk to in pipul dɛn, tɛl dɛn se, a wan lɛ una silent, a wan lɛ una exercise patience because it's the right of the government. This is something we have supported in the books. That is, I mean, a gɛt fɔ mek misɛf available for questioning. Today is me. It can be somebody else tomorrow. I gɛt fɔ bi da kayn ɔf ambassador we wi nɔ go want fɔ si tumara pipul dɛn de go fɛt, de go brok shɔp, dɛn de go du dis, bikɔs di least opportunities we pipul dɛn si na Salon na fɔ create chaos, na fɔ create dɛn kayn tin dɛn de na wi kɔntri. The same thing goes back to anti-corruption, whoever or wherever we de, the government on the other side, dɛnsɛf sɛf. So wi want fɔ si a smooth process. This is not about APC, SLPP business. This is about the people of Sierra Leone, we na in na the greatest asset of the country. It's not about SLPP, APC. It's about the people. The people deserve more. The people want to know. The people want fɔ si a credible thing going on. The people want fɔ si se it's not a witch hunt. So let them make available the materials, make available information. It's not something fɔ ayd. Wɛl, jɔs lɛk a de conclude, wi tank both parties. Wi tank the British High Commissioner for making themselves available. As dɛn no exactly if there is any problem tomorrow, na dɛnsɛf go gɛt fɔ feel the pinch, because definitely wi gɛt fɔ rɔn to dɛn fɔ ɛp. And it's good they step in. Dat na mi yon take. Let them make the process credible ɛn mek wi no wetin de apin. All right, thank you very much, Tony. You're welcome, Abraham. Yeah. Mek wi kɔl to Dr. Isatou Kake Jalloh. Mek wi gɛt wetin na in take fɔ tide. Yɛs, Dɔkta, yu gɛt di platfɔm, ma. Yes, hi, good evening, everyone. I hope se ɛvribɔdi de du wɛl. And thanks to all the three panelists dɛm for their own submission. And I'm sure dis na sɔntin we wi fɔ si as a one step progress, one step ahead, fɔ lɛ di former president respond to the call. We bi se, yu no, na sɔntin we i fɔ bin dɔn du all this while, but for whatever reason, it took this long. But now that i dɔn du am, wi want fɔ tɛl am, yu no, se this could have been a lot easier. Yu no, wi nɔ fɔ bin dɔn gɛt ɔl dɛn ɔda tin dɛn we bin de go on social media, aw pipul dɛn bin de akt na di kɔntri. Yɛs, wi ɔndastand se i go gɛt in supporters dɛm. Wi ɔndastand se i gɛt pipul dɛm we go rili kam, yu no, bikɔs ɛnibɔdi, yu gɛt pipul dɛm we lɛk yu ɛn yu gɛt pipul dɛm we de against some of the things dɛm we yu de du. Nɔto se dɛn nɔ go lɛk yu, but, like, dɛn jɔs against certain things dɛm we yu de du. Ɛn i fɔ ɔndastand se, yu no, we if yu si, we dɛn de ivin tɔk bɔt di ia we dɛn de bigin de audit ɔ dɛn de bigin de investigate, yu no, na during di tɛm we in bin actually de govern di kɔntri. So dat fɔ tɛl am se, yu no, this is serious. Yu no, if misɛf bin dɔn du dis, mi dɔn put tin dɛm in place fɔ lɛ mi kɔntri, lɛ wi du transparency, even if, yu no, sɔmbɔdi ɛls dɔn kam, dɛn wan du am at a different strategy or different pace. Yu no, if yu, lɛk a de ɔlwez se, if yu rili no se yu honest bɔt wetin yu du na di kɔntri, your contribution was valid, yu nɔ du ɛnitin we destroy da kɔntri de, yu de kam, yu tɔk, ɛn yu ansa to di kwɛstyɔn dɛm. Ɛn if dɛn gɛt doubt in that, dɛn yu lɔya dɛm de naw fɔ difɛnd yu, yu no, wetin ɛn wetin dɛn chaj yu wit ɔ wetin ɛn wetin dɛn fɛn awt, yu no. But there was so much social media attention, yu no, just because, yu no, i decline, or, like, whether it's a declination or whether it's a refusal or whichever way wi want fɔ term this, but, yu no, it happened three times. Ɛn rili, dat nɔto a way yu no, we wi fɔ bin de ɛkspɛkt frɔm a former president we fil se i rili gɛt Salon at heart, yu no. Ɛn if wi tink bɔt it, na bɔku mɔni, yu no, di kɔntri mɔni, na in dɔn go in vain fɔ ɔl di ɛfɔt dɛn de we dɛn bin de mek fɔ mek shɔ se i go kam apia. Yu no, way mek pɔsin fɔ wet ɔntil dɛn se if yu nɔ kam, na wi de issue a warrant of arrest? Yu no, we i bi se yu fɔ dɔn du dis vɛri simpul ɛn, yu no, i nɔ fɔ bin ivin attract so much attention, yu no, ɛn dɛn wi kin muv ɔn wit ɔda tin dɛn we wi nid fɔ du fɔ divɛlɔp di kɔntri. Ɛn ɛnitin we bi se i fɔ fɛt kɔrɔpshɔn na Salon, ɛvri Sierra Leonean, wɛda yu de na pɔlitiks ɔ wɛda yu de na bin previous president or whatnot, a tink wi ɔl fɔ kam togɛda ɛn si aw bɛst wi kin muv di kɔntri fɔwad. So mi, a fil se dis na a gud stɛp, yu no, i tray, bɔt ɔl dis tɛm we i decline ɔ we i nɔ kam, it really was disappointing, yu no. Ɛn fɔ sɔntin as this simple, yu no, we bi se yu de go, yu ansa di kwɛstyɔn. If there's any problem, yu gɛt lɔya dɛn we go difɛnd da kes de. Bɔt lɛ wi ɔl gɛt dis vɛri stret. Yu no, if ɛnibɔdi rili tray fɔ, yu no, du sɔntin wit Salon mɔni, yu no, ɛn, yu no, di trut ɔ actually, yu no, di lɔ, i go bɛt yu. Wɛda yu de in presidency ɔ yu de in governance ɔ yu de in ɛni political ɔfis, i go bɛt yu we yu de de ɛn we yu dɔn. Bikɔs wi kɔntri rili nɔ nid sɔntin lɛk dis, yu no, knowing that wi stil de strɔgul fɔ di basic human needs, yu no, na di kɔntri. So, fɔ mi, wi de op se di sɛkɔn appearance ɔ di sɛkɔn tin wit di lɔya dɛn, yu no, go kam, yu no, wi go gɛt sɔm fruitfulness out of it, ɛn di fɔma prɛsidɛnt go comply to ɔl di tin dɛn we dɛn de tɛl am ɔntil, yu no, i gɛt out of it, if he's going to get out of it, right? So fɔ mi, na so mi si di ol sityueshɔn rayt naw, bɔt a jɔs fil se i west pipul dɛn tɛm, i west Sierra Leoneans dɛn tɛm, yu no, ɛn ɔlso i create so much tension na di kɔntri we wi nɔ bin nid, yu no, and at the same time, yu no, it's like i west di kɔntri mɔni towards, you know, getting, you know, all the different things that they have to put in place in really to mek shɔ se i kam sho ɔp. Yu no, lɛk, yu no, wi no se in countries we pipul dɛn du sɔntin lɛk dis, ivin if yu na bin prɛsidɛnt, yu no, once yu gilti, you're going to pay for that. You know, it doesn't matter whether he has done anything in that country, as long as i bin kɔrɔpt in his practices, i nid fɔ pe fɔ it, rayt? So dat na wan tin i gɛt fɔ ɔndastand. Yu no, di rod we wi de tɔk bɔt se i du, i wok rod, nɔto in stat da prɔjɛkt de. I kam, i finish am. Ɛn na in mek wi de tɛl dis current administration se whatever promises dɛn de mek na di kɔntri, lɛ dɛn tray ɛn implimɛnt am. Bikɔs if yu nɔ implimɛnt am, we ɔda pɔsin kam, i tek ova yu, dɛn de ɔlwez fil se na dɛn du am. We bi se na yu bin dɔn le di fawndeshɔn fɔ lɛ, yu no, dɛn tin dɛn de apin. Ɛn wi de si simila tin na di United States. Tin dɛn we Obama put in ples, we dis prɛsidɛnt we de about to liv rayt naw, yu no, kam in bikɔs tin dɛn kayn spid ɔp, i fil se na in obtain those things, which is not the fact. You know, the truth is, we all know, wi we dɔn liv naw, you know, know exactly what were going on and things like that. So, this former president really, I hope to see that, you know, if in an de pan ɛnitin, which for me, I'm well convinced, you know, like I always say, they're not gonna agree with me on this. For the fact that dis man gɛt manshɔn ɛn i nɔ bin gɛt any of these things bifo, ɛn naw i se i gɛt during presidency after governing the country for about two terms, and then you get all these things, and then yu famili de liv wɛl, ɛn dɛn ɔda pipul dɛn de sɔfa. That's something he needs to answer. He has to answer that, ivin if nɔto in tek am directly, bɔt na ɔnda in wach. Na ɔnda in wach tin dɛn apin, ɛn tin dɛn go rɔng. I nɔ stand up as a leader and put a stop to it. And for that reason, na in dɛn gɛt fɔ ol accountable fɔ ɛvritin we apin ɔnda in administration. Ɛn i gɛt fɔ rili pe, dɛn gɛt fɔ pe di Sierra Leonean dɛn mɔni. That includes him. Ernest Bai Koroma no se ɛgzaktli wetin i du. Yu no, i go go slip ɛn tink bɔt dat. Nɔ, bikɔs di tɛm we i bin de slip, we pipul dɛn de go day bikɔs, yu no, dɛn nɔ gɛt fud ɔ bikɔs, yu no, ilɛktrisiti nɔ de na ɔspitul dɛn ɔ wi nɔ gɛt gud mɛdikal kia na di kɔntri, i nɔ se dis na di prayɔriti, lɛ a fokɔs ɔn di wata. Nɔ, yet i fokɔs ɔn a manshɔn na Makeni. You know, that's the problem. You know, now think about it. How many people have things like that, you know, in our country? You know, how did you get it? How did you came about that kind of income? Did you had a business? Because even if yu de rɔn a prɛsidɛnsi, sɔm biznɛs affairs dɛn yu nɔ sɔpoz fɔ du am bikɔs yu fokɔs fɔ de only on Sierra Leone at that moment. We yu dɔn yu tam, you can go ahead and run your business and things like that. So for me, I'm just yet to see what happens next, because this is really, it's not a win-win. It's nothing. It's just a one step to say yes. I rispɛkt di fakt se, oh, if he had not shown up, there was gonna be handcuffs. So I think i nɔ bin want dat. In lɔya de advays am very well on this one. Thank you very much. Na de a wan lɛf am for today. And you know what? A jɔs want fɔ se, pipul dɛn we de go out there ɛn de go jubilate around the street and roam around the street without no mask, yu no, dɛn gɛt fɔ bigin de si di kes dɛn de rayz na Salon. Why? You know, let's just think about it here. Ɔl di rali dɛn we dɛn bin dɔn de du, we dɛn bin dɔn de du, dɛn rali dɛn na dɛn dɔn create so much, you know, wave in the new COVID-19, you know, we wi de si rayt naw, mɛni pipul dɛn de day, yu no. Salon man rili nid fɔ ɔndastand se we sɔntin de, yu gɛt fɔ rili tek am siriɔs. Yu nɔ de se bikɔs i nɔ apin to mi, a nɔ go tek am siriɔs. We i apin to yu de, yu nɔ gɛt natin fɔ du bɔt it bikɔs yu de ɔlrɛdi, di healthcare system is poor. So can we just abide and adhere to the rules and regulations of COVID-19 and let's see how best we will contain this virus ya fɔ nɔ fɔ transmit am so easily, knowing that, you know, the measures dɛn we dɛn put in place, that social distancing impɔtant, the hand washing impɔtant, the mask wearing dɔn sho se i de ridyus the rate of transmission. So why can't we just listen? So for now, I'm asking all Sierra Leoneans actually living on the ground needs to really take this very seriously. No se pikin dɛn de rayt naw we dɛn nɔ dizav to gɛt sik frɔm COVID-19, ɔ olda pipul dɛn de we nɔ dizav fɔ sik frɔm COVID-19. Pipul dɛn we gɛt cardiac prɔblɛm, we gɛt at prɔblɛm, we gɛt diabetes, we gɛt, you know, respiratory problem, dɛn chances is very high. Ɛn lɛ wi jɔs de remind one another of di tin dɛn we go rili put yu at risk fɔ COVID-19. Yu no, if yu nɔ was yu an, yu go tɔch da motoka we sɔmbɔdi ɛls dɔn tɔch am, we i bi se di vayrɔs de ste ɔn di dɔnɔb fɔ so lɔng, yu no, ɛn dɛn yu nɔ yuz yu an sanitizer bikɔs if yu de na pɔblik eria, yu nɔ gɛt wata. Dɛn tin dɛn de we yu nid fɔ de du, yu nɔ du am. Wetin yu fil se go apin? Dɛn yu de tek da vayrɔs de, yu tek am to di nɛks pɔsin, ɛn dɛn eventually yu probably go ivin tek am to yu frɛn dɛn, yu loved ones dɛn, we dɛn nɔ dizav dat bikɔs probably dɛn de fala di rules and regulations. Bɔt nɔ, you just want to be out there. You want to parade. You want to have, you know, your voice heard on social media, so dɛn go si yu ɔn social media. We bi se naw wetin yu dɔn du? Yu dɔn kɔz so mɛni pipul dɛn fɔ lɛ dɛn sik. So na dat ɔl a gɛt fɔ se. A want fɔ se, you know, we're gonna continue to fight this until we see results we kam to kɔrɔpshɔn na Salon. Ɛn wi want fɔ se hashtag say no to corruption in Sierra Leone. Thank you very much. Thank you very much, Doctor. Thank you. Yeah. ACC issue an invitation to the former president, Ernest Bai Koroma, fɔ se pa, duya, there are some corruption allegation against you from 2007 to 2018 we yu de na ɔfis. Wi gɛt kwɛstyɔn dɛn we wi want fɔ aks yu. Kam mek wi kam aks yu. I nɔ apin frɔm the 5th of October, but on the 23rd day of November 2020, i faynali dɔn apin. Wi si pipul dɛn kɔmɔt we di fɔma prɛsidɛnt rich na in os in jubilation. Se di tin we dɛn bin de tɔk, i dɔn dɔn, i dɔn kam. Yu gɛt ɔpɔtyuniti naw fɔ mek yusɛf yu yon vɔys be heard on this topic. Yu gɛt ɔpɔtyuniti fɔ mek yusɛf yu yon vɔys be heard. A kin ɔlwez tɛl wi se nɔbɔdi nɔ gɛt monopoly to opinion na ya. ɛvribɔdi gɛt rayt to in yon opiniɔn. Dis platfɔm fɔ mek yu nɔ kip am te, lɛk we dɛn bin se, udat bin se, na Pa Kabbah, se bifo dɛn go na bush, lɛf lɛlɛ dɛn sing. So ɛvribɔdi gɛt rayt to in opiniɔn. If mi ɛn yu nɔ sheb di sem opiniɔn, nɔ min se a styupid. Nɔ min se yu styupid. Bɔt at list wi fɔ lan frɔm wan anɔda. Sɔm pipul dɛn go kam go tɔk we yu go krach yu ed se. Sɔm man go kam go tɔk, yu go se yɛs, na so i sɔpoz fɔ bi. Bɔt a wan mek wi no se nɔbɔdi nɔ gɛt monopɔli to opiniɔn. As Pa Kabbah bin se, lɛf lɛlɛ dɛn sing, na so wisɛf de na ya se, lɛf lɛlɛ dɛn tɔk. Bɔt ɔn di say we sɔmbɔdi de kɔmɔt, if yu fil se da say de nɔ kɔrɛkt, without even pointing finger at the person, yu ebul fɔ tɔk, yu ebul fɔ admɔnish, yu ebul fɔ si. Na mek a bin aks kwɛstyɔn tide se, afta yu si dɛn pipul dɛn, wetin kam to yu maynd? Yu tink se wi gɛt bɔku wok fɔ du fɔ ebul fɔ tich wi pipul dɛn se dis tin nɔto SLPP agens APC, APC agens SLPP tin? We have more to do to this fɔ no se dis na di kɔntri in mɔni, dis na di tin dɛn we mek mi ɛn yu de sɔfa de lɛkɛ tide. Mek wi tray fɔ unearth di tin we pɔlitishan dɔn at insay dɛn. So wi gɛt di ɔpɔtyuniti bak na ya. Sɔm man go kam, i go jɔs lisin. Sɔm man go kam, i nɔ go tɔk. Yu no way a de tek tɛm de tɔk ɔl dis? Bikɔs wɛnɛva wi kin gɛt dɛn tɔpik ya, na di tɛm wi kin rɛdi fɔ go haywire. Wi ɔl nɔ go gɛt di sem ideas. Wi ɔl nɔ go si di sem say, bɔt wi ebul tich wan anɔda wit lɔv ɛn rɛspɛkt, mek dɛn ɔndastand. Di fon rayt naw de go krezi, bɔt mek a bigin kɔnt di kɔla dɛn. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, Triple M, na mi. Yɛs, sa, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, thank you very much. A nɔ fil se sɛf a go spɛn 3 minit. I just want to thank you very much. Mi na Omar, a de kɔl frɔm Los Angeles. Triple A, wetin mi wan se tide is, dis na a full-gone conclusion now. Full-gone conclusion. APC, SLPP, dɛn de on the right footing. Di wan dɛn we de on the wrong footing, na di Sierra Leoneans dɛn. Ɛn wan tin we mi wan se tide, mek nɔbɔdi nɔ ɛva kam egen. Wɛl, a nɔ kɔntrol wetin pipul dɛn se, bɔt mi, yu nɔ go ɛva yɛri mi, Umar Kabbah, ɛva sidɔm na dis podiɔm egen ɛn tɛl yu se wi pipul dɛn de sɔfa. Nɔ, dɛn nɔ de sɔfa. Dɛn nɔ de sɔfa. Sierra Leoneans dɛn nɔ de sɔfa at ɔl. Sierra Leoneans dɛn de du vɛri wɛl. Sierra Leoneans dɛn layf is very, very much comfortable. So mi nɔ wan yɛri da wɔd egen se wi pipul dɛn de sɔfa, wata nɔ de, layt nɔ de. Sɔmbɔdi we de sɔfa, i nɔ de biev lɛk dis. Na ya wi si Maada Bio lɛf Sierra Leone in the middle of a pandemic. I disapia. Ɛvribɔdi de fɛn ɔt usay dis man de. We i kam, wetin apin? Pipul dɛn pul dɛn yon mɔni, bay ashɔbi, go wet na Lungi, de dans lɛk se all is well. Tide, dis man we dɛn kɔl Ernest Bai Koroma, dɛn nɔ se dɛn de put am na jel. Dɛn nɔ se dɛn de du ɛnitin. Dɛn jɔs wan kam intavyu am fɔ tin dɛn we dɛn wan no bɔt in stewardship during in regime. Na in pipul dɛn de jubilate dis we, ɛn yu go luk dɛn pipul dɛn, sɔm ɔf dɛm nɔ ivin gɛt toothpaste. Sɔm nɔ ivin gɛt deodorant. De smɛl, smɛl ɛvri kayn we. Sɔm nɔ ivin gɛt ples fɔ ledɔm. Sɔm nɔ ivin no usay di nɛks dina de kɔmɔt. Bɔt yet dɛn de jubilate fɔ sɔmbɔdi we liv na $5 million mansion. Sɔmbɔdi we sidɔm na $4 million mansion. Sɔmbɔdi we nɔ ivin no wetin na blackout. Sɔmbɔdi we nɔ ivin no wetin na wata sɔtin. Sɔmbɔdi we nɔ ivin no wetin i tan lɛk se fɔ rɔn go kech poda poda. Naw, Ernest Bai Koroma na wi brɔda. Maada Bio na wi brɔda. Bɔt if dɛn du wetin nɔ rɔng agens wi di pipul dɛn, na wi di pipul dɛn, bɔt fɔ si di pipul dɛn de jubilate dis we, ɛn di we dɛn de jubilate fɔ Maada Bio, di sem we dɛn de du egen we dɛn de invayt da ɔda jɛntulman we de na prizin naw, we dɛn invayt am na CID. Di guys dɛn blɔk trafik. Yɛs, nɔto Kamarainba, di wan we dɛn bin se dɛn kech Paulo. Paulo. Dɛn blɔk trafik na PZ, dɛn blɔk trafik na Pademba Road, dɛn blɔk trafik na Cotton Tree. I mean, aw yu go biev dis we? So mi, na ya a de tɔk am tide. Ɛnitɛm naw, ɛni sɔfanɛs, ɛnitin, di onli kɔntribyushɔn naw we mi de kɔntribyut to in terms of finance na fɔ pikin dɛn. Bikɔs na dɛn nɔ no wetin dɛn de du, na dɛn yɔŋ, dɛn bren dɛn nɔ rich de. Bɔt a lɛk naw mi de si pikchɔ dɛn na ya, una de sho pikchɔ dɛn, usay sɔmbɔdi ed dɛn de chɛr am, usay ɛnitin we de apin, a nɔ de fil sɔri fɔ dɛn, a nɔ kia wetin apin dɛn, bikɔs na dɛn sɛl dɛnsɛf da we de, mi de bay dɛn da we de. Thank you very much. Na so dɛn wan liv dɛn layf. Wi nid fɔ tek dɛn da we de. Dɛn wan nɔto pikin dɛn, lɛ pipul dɛn nɔ kam tɛl se, aw mɔch wi gɛt fɔ sɛnsitayz dɛn pipul ya? Na dɛn layf dis. Dɛn de wit dɛn tu grup ɔf pipul ya. So wisɛf sɛf nid, we dɛn de bay, so wi gɛt fɔ sidɔm naw, wi aksɛpt dɛn fɔ dat. Bikɔs wi nɔ go ebul chenj dɛn anymore. Wi jɔs gɛt fɔ aksɛpt dɛn fɔ dat. Nɔto di lida dɛn, di pipul dɛn. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you. Thank you very much, Umar. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Mi na Ibrahim, a de kɔl frɔm Maryland. Yɛs, Ibrahim, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, thank you, brɔda, fɔ gi mi di platfɔm, ɛn a de pre to Almighty Allah, lɛ i kɔntinyu fɔ blɛs yu. Bikɔs di ɛfɔt we yu du fɔ wi, di Sierra Leoneans dɛn, om ɛn abrɔd, na rial sakrifays. May God bless you. A bin de aks kwɛstyɔn ivin las wik, ivin to yɛstade bak, ivin Sɔnde. A se, udat lik di inviteshɔn lɛta ɔf di fɔma prɛsidɛnt? Dis na mi kwɛstyɔn we a bin de aks. Nɔ, a nɔ bin gɛt ansa. Oke, oke. So a bin de aks dis kwɛstyɔn, do a nɔ bin gɛt ansa. A se bikɔs dɛn de intavyu ɔda pipul dɛn tru ACC. A nɔ se ɔda pipul dɛn o, bɔt mi, a nɔ de no. Na onli we dɛn invayt fɔma prɛsidɛnt, na in a de si ɔ a de yɛri nɔys na soshal midia se dɛn dɔn invayt Ernest Bai Koroma. A nɔ no frɔm di ACC ɔ di fɔma prɛsidɛnt in yon pat, udat dɛn kin lik da lɛta de. Bikɔs ɔl dis, i de kriet chaos na di kɔntri. I de kriet ɔnrɛst na di kɔntri. If dɛn want, lɛk tide, wetin dɛn go du so? Dɛn go du wetin dɛn du, samful, dɛn kɔmɔt de, wi nɔ no. Pas nɔmɔ naw we wi yɛri se di intavyu de ɔn di prosɛs. Way di bot pati nɔ de ebul sidɔm togɛda, dɛn du di sem tin we dɛn de du am smɔgul, leta dɛn gi wi di awtkɔm, wetin kɔmɔt de? Dis we Mista Moro de tɔk so fɔ di pipul dɛn na Salon, dat de nɔ gɛt fɔ ɛva dɔn bikɔs di pɔlitishan dɛn dɔn brenwɔsh pipul dɛn. Dat de, i nɔ go ɛva dɔn te di wɔl dɔn, trɔs mi. Dɛn pipul dɛn nɔ gɛt fɔ ɛva gɛt sɛns. Ɔlwez dɛn de ayd, di pɔlitishan dɛn de ayd biɛn dɛn sɔpɔta dɛn, simpatayza dɛn. Wetin gud pan fɔ sɛt di prisidɛnt, ida i gud ɔ bad, bikɔs wetin Prɛsidɛnt Bio du rayt naw so, mi, a 100% sɔpɔt am. Ida di awtkɔm i gud ɔ i bad, no se we insɛf in tɛm dɔn, dɛn gɛt fɔ du di sem tin. Do wi gɛt pipul dɛn we de go mek nɔys na strit, bɔt dis nɔto bɔt pati. Bɔt wetin mi de tray fɔ se, bot APC ɛn SLPP, na ful dɛn de tray fɔ ful di pipul dɛn. Na pɔlitiks dɛn de ple bitwin dɛnsɛf. We dɛn wan ya kam, dɛn se dɛn de kam fɛt kɔrɔpshɔn agens di ɔda wan dɛn we bin de de. We dɛn wan ya kam bak, na di sem tin. At the end of the day, wi nɔ gɛt fɔ si natin wetin de kɔmɔt de. Di onli tin we wi de pre Gɔd fɔ, lɛ pis de na di kɔntri, lɛ di fɔma prɛsidɛnt ɔna di invayt we dɛn de invayt am. Wi nɔ nid no fɔrina fɔ kam intavin. We Ernest Koroma, we dɛn alɛj am, we di mɔni bin de misin, no fɔrina nɔ bin de we bin no aw di mɔni bin de go. So if dɛn aks am fɔ kam gi akawnt fɔ in siniɔship, a nɔ fil se wi nid ɛni British High Commissioner fɔ kam in. So wi de kɔntinyu fɔ pre mek di bot pati dɛn, dɛn kam dɔŋ, lɛ dɛn mek am izi fɔ wi, bikɔs da kɔntri de, na in na onli Salon we wi gɛt op. So let God bless we all and God bless Mama Salon. Thank you very much, Triple A. Thank you very much, Ibrahim. All right. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, Triple A, dis na Momo de kɔl frɔm Fargo. Yɛs, Momo, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, thank you very much. Wɛl, dis mi in the first place, no se ɛvribɔdi gɛt in yon we aw i de si tins, ɛn dat i nɔ go stɔp, dat i nɔ go dɔn. Mi, the only thing is, fɔ di intanashɔnal kɔmyuniti ɔ tɔd pati de intavin pan wi domɛstik prɔblɛm dɛn, dat de na fayn tin. Bikɔs as dɛn de invɔlv bot faynanshali pan wi domɛstik fɔ wi kɔntri bɛtɛ wan. So a nɔ si se ɛnitin rɔng fɔ lɛ tɔd pati we na British kɔlɔni invɔlv fɔ ɛp wi fɔ lɛ tins dɛn wok vɛri wɛl. That's just perfect ɛn i fayn ɛn i wok. So fɔ di fakt i wok, wi fɔ tɛl Gɔd tɛnki se, wɛl, dat na di bɛst we. Ɛn way i wok? Bikɔs di tɔd pati na in gi di kɔnfidɛns to bot sayds we mek dis ebul wok. So Sɛkɔndli, kam to di pipul ɔf Sierra Leone, we a yɛri wi brɔda de se dɛn de sɔri fɔ dɛn. Dis nɔ gɛt fɔ dɔn. Ɔl ova di wɔl, ivin usay wɔl sidɔm na civilized world, i gɛt loyalist to pati dɛn ɔ to individual, to a prɛsidɛnt. Da wan de nɔ go stɔp. Way dɛn de bi a loyalist? Dɛn gɛt an interest. Fɔs, a loyalist de stat frɔm a famili mɛmba. Frɔm di famili mɛmba, di rileshɔn we de biɛn dɛn famili mɛmba se ɔl de kam tru da pɔsin, dɛn ɔl go bi di loyalist. Despite if adship de ɔ adship nɔ de. Bɔt dat nɔ min se dɛn nɔ no wetin dɛn de du, bɔt dɛn jɔs bi lɔyal bikɔs ɔf sɔntin we dɛn fil se i bɛtɛ fɔ dɛn. Yu ɔndastand? So fɔ lɛ wi se wi nɔ go sɔri fɔ di pipul dɛn, dɔn, a nɔ sɔpɔt da wan de. Yu si, wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ ɛp, fɔ lɛ pipul dɛn si rizins ɔntil, yu no, if wi se wi go taya, lɛk aw wi se wi nɔ go giv ɔp fɔ Sierra Leone, lɛk aw yu de tɔk am ɛvride tu, pipul se wan de Sierra Leone go bɛtɛ. Wi nɔ fɔ giv ɔp fɔ di pipul dɛn. Bikɔs na jɔs loyalist. Dat de, i nɔ go ɛva stɔp. I de ɔlsay na di wɔl. So i de ebul tak Salon se na di pipul dɛn nɔ ɔndastand, it's okay. Bɔt Western usay wi de so, i de apin. Ivin rayt naw, dis pas ilɛkshɔn, wi ɔl si wetin de apin. Pipul dɛn de we lɔyal, dɛn nɔ kia whatever the reason is, dɛn jɔs bi lɔyal. Dɔn tu, da man we dɛn bin invayt am, dɛn invayt am, dɛn se i nɔ gri kam, i want dis, i want dat. Di pɔlitiks na Sierra Leone, wi ɔl no am. Sɔntɛm wi ɔl no am na di sɔfes. Bɔt dɛn we na di pɔlitishan, dɛn no wetin dɛn kin du to each other we mi ɛn yu nɔ go ɛva no. Fɔ wi, wi go bi kɔmfɔtebul fɔ se lɛ i grap, lɛ i go de. Bɔt trɔs mi, in we de de, i no ɛgzaktli ɛvritin we de apin. Dɛn tu pipul dɛn de no wetin de apin. So lɛ wi tɛl Gɔd tɛnki, at least i bɛtɛ we a third party kam we gi di kɔnfidɛns we dis apin. Ɛn wi de pre lɛ dɛn kɔntinyu di prosɛs until we know the end of this. Thank you very much. Thank you very much, Momo. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, mi nem Alusine BM Conteh. A de kɔl frɔm Freetown, Juba Hill. Yɛs, BM Conteh, yu gɛt 3 minit, sa. Yes, sir. Thank you, sir. First of all, I want to thank you for this program. Ɛn to mi yon kɔnsan wan, a wan stat wit di ACC. We are not so impressed with the way we di ACC de fɛt dis kɔrɔpshɔn na Salon. And the reason why a de se dat, a op if yu se yu de fɛt fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, whatever tin we go ɔn, wi gɛt tɛlivishɔn, wi gɛt bɔku redio steshɔn naw we dɛn go ebul put am, lɛ pipul dɛn si wetin de apin. Bɔt if yu de fɛt fɔ sɔmbɔdi, go du am sikritli, di pɔsin nɔ no. Fɛt we yu de pan fɛt fɔ am, wetin kɔmɔt de? So a de dawt ɔn dat, se wetin na di fɛt we dɛn de fɛt fɔ di Sierra Leoneans dɛn? We di las tɛm di po ticha dɛn na dis kɔntri du sɔntin lɛk dat, dɛn tek dɛn to di strit, pin dɛn na kɔntri tri, ɛvribɔdi si aw dɛn disgres dɛn. A op se if dɛn de du am bak to di sem pɔlitishan dɛn, whatever tin we de apin, nɔ de se dɛn disgres dɛn, bɔt whatever tin we de apin, lɛ dɛn put am pɔblikli, lɛ ɛvribɔdi si. Lɛk, ivin mi tide, a kɔnklud lɛk wetin di fɔma prɛsidɛnt bin tray fɔ se, i nɔ gɛt kɔnfidɛns wit di sikyɔriti. A kɔnklud dat tide, bikɔs if di ACC no dat se yɛs, dɛn kɔnfam di kayn sikyɔriti we dɛn gɛt. Si, bikɔs we yu dɔn akyuz sɔmbɔdi, di we yu de aks am kwɛstyɔn, di we di pɔsin de rispɔnd to di kwɛstyɔn, di awtsaydaz go no se dis i gilti ɔ i nɔ gilti. Frɔm di pɔsin in rispɔns sɛf, yu go no. Bɔt if sɔntin lɛk dat go apin, wi jɔs de lisin, nɔtin pipul dɛn de se, wetin go pas, nɔbɔdi nɔ no. So aw dis kɔrɔpshɔn, aw pipul dɛn go no? Anɔda say, lɛk wetin mi brɔda de tɔk bɔt Sierra Leone ya, Sierra Leone na kɔntri we mi go se, wi we de sɔpɔt di bad, na wi bɔku pas dan dɛn de sɔpɔt di gud. Not only fɔ di ɛks-prɛsidɛnt, but in many, many occasions dat dɔn apin. A rimɛmba di tɛm we di dɛpyuti minista Lawrence Leema, we i bin go agens satin rul we bin apin, wi si sɔmbɔdi ledɔm na strit, se if dɛn de go da man, dɛn fɔ kil am. Thousands of pipul dɛn kɔmɔt fɔ go protɛst fɔ da wan gri wan man. Di prɛsidɛnt kɔmɔt na, i lɔs, pipul dɛn nɔ sabi usay i go. I tek in tɛm, lɛk we da man de tɔk am dis naw. Ova millions of pipul dɛn pul ashɔbi, du bɔku tin dɛn fɔ am, dans. We sɔmbɔdi de go na wi taks mɔni dɛn de yuz, so wi nɔ no. So dat i dɔn bi na Salon se, Salon fɔ sɛf, di ɔpozishɔn pati kin gɛt vɔys pas di rulin pati. we dat na tradition naw na di kɔntri. We di opposition, whatever tin na we sɔntɛm dɛn wan put it to shame, nɔto naw i stat. Frɔm di tɛm ɔf SLPP, if dɛn du ɛni mistek, sɔntɛm di APC bin wan tray fɔ kɔrɛkt dɛn. Dɛn de se na bikɔs na dɛn de na pawa, na dɛn de fɛt dɛn. Likewise, di APC bak, if dɛn du ɛnitin, if dɛn wan put dɛn to shame, na di tin dat we dɛn kam to se na witch hunt, dɛn de du dis, dɛn de du dat. So, lɛk we da man de tray fɔ se, nɔto dat, mi a nɔ de blem dɛn mɔch. Lɛk wi no se Salon in general, di fɔs tin we pwɛl ya fɔ sɛf na di ɔndastandin. A op se if wi wan fɛt kɔrɔpshɔn, na dat say de wi fɔ stat. Lɛ dɛn tray, lɛ dɛn sensitize di pipul dɛn se we dɛn de du dis, nɔto fɔ wan pɔsin, na fɔ wi ɔl. Wan tin we a lɛk pan dis kɔrɔpshɔn we dɔn tray fɔ fɛt so, di sɔmbɔdi we de pan fɛt di kɔrɔpshɔn, in de de, i nɔ kɔmɔt yet. So afta in dɔn du in yon, di nɛks pɔsin gɛt fɔ kɛr di sem tin gɛt fɔ du to am. Bɔt lɛk naw, i dɔn bigin scramble. Aw? Naw wi de yɛri se pas we anɔda kɔmishɔn kam, ɔda pipul dɛn kam fɔ kam ɛp. Wi Salon nɔ go ebul du am fɔ wisɛf? Pas di British High Commission kam, tumara if Maada Bio bak, dɛn want am fɔ du di sem tin to am. Na di sem tin gɛt fɔ, i nɔ gɛt fɔ go de. Pas wi gɛt fɔ nid bak intanashɔnal pipul gɛt fɔ kam in bifo i gɛt fɔ du dat. So aw lɔng dɛn de west di mɔni, di kɔntri mɔni, fɔ kɔl sɔmbɔdi wan, tu, tri tɛm pas ɔda pipul dɛn kam insay bifo i rispɔnd? So i rili bad fɔ dis kɔntri, ɛn fɔ wi divɛlɔp wan, if wi nɔ tray, wi chenj ɔl dɛn tin dɛn ya, frɔm di pɔlitishan dɛn dɔŋ to wi di grassroots. A de si dawt ɔn dat, aw wi go ebul du dat. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Mi nem Koroma, a de kɔl frɔm di United States. Yɛs, Koroma, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, Triple, yeah, yu aks da kwɛstyɔn, if wi nid fɔ du mɔ. A nɔ tink, I mean, there is any other thing we wi go du. Wetin wi lan frɔm di Sierra Leoneans dɛn, it's like dɛn dɔn jɔs resolute dɛn maynd se, wɛda gret na da kɔntri, mek i kɔntinyu fɔ bi greater. Wɛda de perish, mek i kɔntinyu fɔ perish, de go dɔŋ. Ɛn di ɔda tin we mi go tray fɔ se, yu no, shame on some of we we de ivin, lɛk, tray fɔ predict se, yu no, na arɛst dɛn wan tray fɔ arɛst Ernest. At last, di man nɔ sho ɔp tide fɔ di intavyu. I waka go bak na in os. Dɛn di ɔda tin we mi go se, di onli tin we mi de agens, I mean, it's like wi pɔlitishan dɛn very well no se wi health system in di kɔntri vɛri po. So, I mean, wi de ɛkspɛkt dɛn se, yu no, we dɛn kam, yu no, na dat go bi a priority. So dat we dɛn sɛf sik, dɛn go go na di ɔspitul. Wetin mi jɔs de se, I mean, a yɛri, yu no, a kɔla de tray fɔ se Maada Bio kɔmɔt, i go. Da kɔmɔt we Maada Bio bin kɔmɔt, a biliv se, yu no, na mɛdikal. Ɛn bifo i de go, i de gɛt fɔ mek am known to di neshɔn se, I mean, a tink sɔntin lɛk prayvet wetin dat, yu no, lɛk na bin pasɔnal trip. Di onli tin we mi nɔ tu shɔ, mebi i nɔ sho di lokeshɔn usay i bin de ed fɔ. Ɛn di rizin we mek in sɔpɔta dɛn ɛnd ɔp fɔ jubilate fɔ am, na we, yu no, da uman bin Koroma, a wan stil ol yu ɔnda. Yɛs, di prɛsidɛnt, bifo i bin go da tɛm de, i se i de go on a private visit. But the First Lady, on the other hand, na in kam wit sɔm we se na honeymoon dɛn de with all the pictures and what not. Yɛs, na based on di reaction, based on di wan dɛn we de agens am, dɛn bin de bring ɔl kayn audios. Ɛn, yu no, it's like a plaba. A totally de agens di First Lady, lɛk we i de tray fɔ chalenj. If na jɔs an individual, ɛn i gɛt thousands we rɛdi fɔ react. Bɔt in se, yu no, da say de, yu no, na de rili, mi nɔ tu lɛk am. A nɔ tu lɛk am da say de. So it's like di wan dɛn we na gud supporters of Maada Bio, dɛn fɔni fɔni nyuz dɛn we bin de kam. Na dat mek, yu no, it's like we i tɔn bak, yu no, dɛn bin de jubilate fɔ am. Dɛn di ɔda tin egen, Triple A, wi kɔntri dɔn so bad ɔf. Infɔmeshɔn nɔ rili rich wi pipul dɛn. Lɛk dis gathering we dɛn mek na di fɔma prɛsidɛnt in os tide. Na sɔmbɔdi bin gɛt fɔ kɔl, i instruct, tɛl dɛn se una go de. Di onli tin, mebi we di prɛsidɛnt bin de ivin go, di ɛks-prɛsidɛnt bin de go, sɔntɛm dɛn nɔ bin ivin no. Bɔt di pɔsin instruct dɛn, i tɛl dɛn se mek dɛn nɔ ivin alaw di prɛsidɛnt fɔ go. Mek di gɔvmɛnt du whatever i gɛt fɔ du, mek di wɔl fri. Ɛn Triple A, Salon dɔn so bad ɔf. Dis mɔnin, a mistakenly bin de lisin audio. A yɛri sɔmbɔdi de kɔs di American ambassador in mama. Jɔs bikɔs i go prizɛnt MCC ripɔt to Maada Bio, i de kɔs in mama. So dis de rili tɛl wi se, yu no, wi pipul dɛn de gɛt di infɔmeshɔn. Bɔt jɔs lɛk wetin a de se, dɛn jɔs dɔn resolute dɛn maynd se, yu no wat, na so wi de, ɛn di wan dɛn we gret, mek dɛn kɔntinyu fɔ bi greater. Bɔt a gɛt fɔ se, thank you very much. Thank you very much, Koroma. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, dis na Mike. A de kɔl frɔm Philadelphia. Mike, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, but this whole situation, if you look at this whole situation, mek wi nɔ de blem di prɛsidɛnt ɔ di past, ɔ di Ernest fɔ dis. So a de blem anti-corruption fɔ dis. Bikɔs yu nɔ de fɛt kɔrɔpshɔn we yu de luk fɔ, yu no what I mean, fame, yu no. Ɛvritɛm we yu wan go mit di man, yu gɛt fɔ rayt lɛta. Yu gɛt fɔ sɛn sɔmbɔdi fɔ go infɔm di man. Una wan go intavyu di man, una gɛt ɛvidɛns, una grap, una go. Una go de rayt away, una intavyu am, una fɛn ɔt wetin de go ɔn. Bɔt ɛnitɛm una de rayt lɛta, una de sɛn dis, una de sɛn dat, na dɛn de kriet ɔl di chaos. A nɔ ɔndastand uskayn kɔrɔpshɔn dɛn de fɛt. Na kɔrɔpshɔn fɔ fem, ɔ dɛn de fɛt kɔrɔpshɔn fɔ di administreshɔn, yu no? So that's what i luk lɛk. I luk lɛk se dis kɔrɔpshɔn we dɛn de fɛt na fɔ di administreshɔn. If yu de fɛt di kɔrɔpshɔn fɔ di pipul, we na Salon pipul, we yu gɛt infɔmeshɔn bɔt sɔmbɔdi, grap go de ɛn go fɛn ɔt wetin de go ɔn. Yu nɔ nid fɔ de sɛn lɛta, sɛn dis, sɛn dat. Yu no, na west ɔf tɛm na de. Na anti-corruption sɛf, na dɛn de west pipul dɛn tɛm. Na dɛn na di prɔblɛm. A nɔ tink se na di ɔpozishɔn. Na anti-corruption, na dɛn na di prɔblɛm. Na dɛn nid fɔ stretin dɛnsɛf awt. If yu de fɛt kɔrɔpshɔn, fɛt kɔrɔpshɔn the right way. I mean, be fair with the corruption. Fight corruption on both sides. Bɔt we tin dɛn de go ɔn na dis administreshɔn rayt naw, una nɔ de du natin. Na in mek APC dɛn de fil se na witch hunt, yu no. Well, be fair, anti-corruption. Be fair. Ben Kaifala, lɛf yu bɛn bɛn biznɛs. Be fair and fight the corruption the right way for the people in the country, not for the administration. Bɔt wi no, na Prɛsidɛnt Bio na in put yu de. So ɛnitin we yu want, na in yu go du. So, yu no, be fair. Na dat nɔmɔ pipul dɛn want na di kɔntri. I nɔ mata wɛda yu de fɛt. Yu fɛt APC, yu fɛt SLPP, jɔs fɛt di fɛt fairly, yu no. Ɛn na di rayt we dat nid fɔ go. Na mi yon kɔntribyushɔn nɔmɔ. Thank you very much, Mike. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, thank you very much, Triple. Dis na Usman Mansaya, a de kɔl frɔm Maryland. Usman, yu gɛt 3 minit. Yɛs, sa. A go tɛl Gɔd tɛnki aw dis tin kɔmɔt, bikɔs na dat mi go jɔs se, bikɔs di ol tɛnshɔn na, a tink se na frɔm di midia. I de kriet tɛnshɔn frɔm bot say. Lɛk we i kɔmɔt so tide, ɔda say gladi, di ɔda say dɛn angri rayt naw. Dɛn vɛks. Dɛn nɔ api bɔt dat atɔl. Bɔt a tink se na wi na di soshal midia, wi de kriet tɛnshɔn na Salon we i tan lɛk se tumara wa go bi na Salon. Nɔto so i apin. We dis tin stat, a bin de fil se na di po man dɛn swɛ, na in wan kech di pɔlitishan dɛn, bɔt a nɔ tink so. Bɔt ɛniwe, i bɛtɛ wit wetin Maada Bio stat wit. Dis we i de go smɔl smɔl, sɔntɛm i go mek dɛn tek tɛm smɔl. Bikɔs ivin if insɛf sɛf go mɛmba se we insɛf de kam, we i kam to dɛn, tumara dɛnsɛf dɛn gɛt fɔ chɛk dɛn bak. A min, dɛn go tek tɛm smɔl. At list i bɛtɛ. Yu no, bɔt di ol tin, natin nɔ gɛt fɔ kɔmɔt biɛn dat. Na sɛtulmɛnt. Si aw i kɔmɔt tide, fayn. Sɔm ɔf wi invɛstmɛnt dɛn de na Salon. Wi nɔ wan lɛ natin apin de, yu no. Bɔt di soshal midia na in de kɔz di prɔblɛm. Na di soshal midia. Dɛn jɔs gɛt fɔ sidɔm ɛn tɔk diplomatically, lɛk aw dɛn du so tide. Ɛn a gladi we di British High Commissioner dɛn kam in bitwin. Unless wi go blem am, bɔt wi nɔ go blem am kɔmplitli, bikɔs a tink se dis wetin wi si so, wi nɔ ɛva si am, na di fɔs tɛm. Yu no, wit di tɛnshɔn ɔf di soshal midia, yu no, di trɛt de kɔmɔt frɔm obanda, dɛnsɛf de trɛtin obanda. So a nɔ go blem am kɔmplitli fɔ dɛn, yu no, dɛn fel we i fel wi fɔ sho ɔp ɔl dɛn las tri ɔ fo tɛm ya. At list tide, di British High Commissioner dɛn kam in bitwin ɛn sɛtul. I bɛtɛ, wi tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. A tink se di tɛnshɔn na di soshal midia, lɛ wi jɔs peshɛnt ɛn lɛf dɛn. Bikɔs ivin Maada Bio sɛf, i tɔk am, i se, "A dɔn plid fɔ dɛn." I se, "Di onli tin, wi jɔs want di mɔni frɔm una. Nɔ kam fɔ jel ɛnibɔdi ɔ fɔ ban ɛnibɔdi, nɔ." Ɛn if wi bin go wit dat, Yɛ, na jɔs wetin yu si so tide, na in apin. No prɔblɛm nɔ de de. Dɛn sɛtul am amicably ɛn sɛt anɔda tɛm fɔ anɔda tɛm. Dɛn sɛt tɛm fɔ anɔda tɛm we dɛn go mit bak. Bɔt fɔ jɔs gɛt peshɛns wit di soshal midia. Wi na di soshal midia na wi de kɔz prɔblɛm. We sɔntɛm i de luk lɛk se, lɛk, wa go apin tumara? Lɛk mi naw, a de fred. A de kɔl mi pipul. Ɛnitin apin, ɛnitin apin lɛk dat. So dɛn lɛ wi peshɛnt. Ɛn lɛk ɔl di fɔs tri kɔla dɛn, aw dɛn ɛksplen nɔmɔ, yu no, a so api fɔ dɛn. Yɛs, lɛ wi gɛt peshɛns nɔmɔ ɛn lɛf dɛn. Dɛn go sɛtul di ol tin. Whatever, ivin if Ernest tif sɛf, a no se dɛn go sɛtul am to dɛnsɛf. Yu no? Yeah, thank you very much. All right, thank you very much, Usman. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn di ɛ. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Mi na Constance Solunion frɔm Australia. Yu gɛt 3 minit, sa. Okay, 1 minit. Yeah, thank you very much. Ɛn lɛk ɔl di kɔla dɛm, ɛvribɔdi mek a salient point. Ɛn wi want fɔ tank di fɔma prɛsidɛnt, wi want fɔ tank di ACC ɛn di pipul dɛm we intavin fɔ mek wi gɛt dis smut tin we apin so na di kɔntri. Ɛn a lɔt ɔf tin we de apin na di kɔntri, nɔto se na di Sierra Leonean pipul dɛm we de de amplify tins. Na wisɛf sɛf we de na di diaspora, we se wi de na a civilized country, de kriet mɔ chaos insay di kɔntri. Wi gɛt fɔ tek da rispɔnsibiliti as civilized pipul we de na a civilized country fɔ bi decent enough fɔ ɔndastand di rule of law ɔ aw tins de go. Whenever an investigation to a high profile case individual na ɛni say na di wɔl, di anti-corruption ɔ di agency we rispɔnsibul fɔ investigate da individual de rayt aut a formal lɛta. I nɔ go jɔs kɔmɔt frɔm di blues ɛn go to di pɔsin. Dat nɔ sho rɛspɛkt. Ivin Donald Trump na Amɛrika, bifo ɛva dɛn de du ɛni investigation, dɛn de rayt am lɛta. Di FBI ɔ di CIA nɔ go jɔs go pɔp ɔp ɛn go du sɔntin. Nɔ, bikɔs na a high profile pɔsin. Ɛn na dat pipul fɔ ɔndastand. We yu de du wit high profile politician na ɛni kɔntri na di wɔl, yu gɛt fɔ no se at the end of the day, those people are different from the ordinary people, no matter yu luk at am. Wetin go apin to da man we nɔ go bring chaos? If i apin to am, i go bring chaos. Na, it's all over the world. Ivin Donald Trump, di American pipul dɛn no se i kɔrɔpt. Dɛn kin arɛst am, bɔt dat nɔto, ɛvritin gɛt regulation, ɛvritin gɛt a sistɛm aw fɔ go abawt am. Wi gɛt fɔ tɛl di fɔma prɛsidɛnt tɛnki, ɛn at least i dɔn ɛdyuket ivin wi di sɔpɔta dɛm ɛn ɔda sɔpɔta dɛm se there is a rule of law. I dɔn abide to the rule of law. I dɔn sho di Sierra Leonean pipul dɛm se nɔbɔdi nɔ de above the rule of law. Nɔbɔdi nɔ de above the law. Ivin in, na in mek i sho ɔp tide to di anti-corruption ɛn du dat intavyu. Wi gɛt fɔ tɛl am tɛnki fɔ dat. At least insɛf dɔn sɛt a precedent. Di anti-corruption dɔn sɛt a precedent. Ɛn dat dɔn ivin sɛt a precedent ɛn a warning to dis current gɔvmɛnt se nɔbɔdi nɔ de above the law. Ɛn dis de go strongly to wetin dɔn apin so tide ɔ yɛstade na Freetown na Mɔnde, dɔn sɛn a strong signal to dis current gɔvmɛnt se nɔbɔdi nɔ de above the law. Di tu patis dɔn sho dat. Wi gɛt fɔ tɛl dɛn tɛnki. Na so wi fɔ dial ɔp ɛn ɛdyuket wi pipul dɛm. Wi gɛt fɔ tɛl Ernest Koroma tɛnki fɔ sho in yon decency se yɛs, i nɔ de above the law, i dɔn kam sho insɛf to di lɔ. Di anti-corruption sɛf dɔn de peshɛnt ɛn nɔ go ad ɛn mek shɔ se tins go smoothly ɛn ɛksasayz peshɛns. Na so a sosayti fɔ rɔn. Nɔto ɛvritin fɔ du da kayn ɔf gbagbati ɔ du tins dɛn da kayn we we de kriet chaos. Wi gɛt fɔ tank ɔl di patis dɛn tɛnki ɛn tɛl di Sierra Leoneans dɛn tɛnki. Mek wi ɔbzav aw di investigation de go ɛn aw wi de si aw di outcome go go. Na in na mi yon contribution. Thank you very much. Thank you very much, Concerned Sierra Leonean. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Na Ezekiel, a de kɔl frɔm Oregon. 3 minit, sa. Thank you so much. A actually want fɔ jɔyn di previous caller fɔ tɛl di pati dɛn we dɛn involve pan dis ol tin, thank you. Anti-corruption group, dɛn definitely exercise patience, bikɔs wetin de apin is lɛk a lot of tɔk. I de mek pipul dɛn de fil bad. I de mek pipul dɛn de waya ɔp, ɛn di we aw di kɔntri, di we aw di kɔlchɔ de in general, yu no, wi de ɔlwez react to aw sɔmbɔdi de tɔk to yu. Yu no, ivin domestic fayt we yu de si ɔlwez de apin is bikɔs wan pɔsin de sho se either i gɛt mɔt ɔ i strɔng, and as a result, di ɔda wan de react. So na in wi de si i de apin in most cases. Ivin ɔl dis ol tin. Sɔmtɛm yu de si di prɛsidɛnt de go sɔmwɛ ɛn se sɔntin, ɛn i de wayl pipul dɛn ɔp. So wi are glad that both sides bin exercise patience ɛn dɛn ebul fɔ mit. Di ɔda tin we a wan mɛnshɔn, di rizin way wi de kɔntinyu fɔ fɛn am difikɔlt wit wetin de apin wɛn i kam to akawntabiliti. Egen, na di sistɛm. A de ɔlwez se wi nɔ gɛt di sistɛm in ples. Wi nɔ nid fɔ blem di pipul dɛm, yu no, lɛk sɔmbɔdi bin tɔk am, ɛni say we yu go, as long as there are a movement, a system we i de rul na a kɔntri, i gɛt sɔpɔtas. I gɛt sɔpɔtas. Wi luk wetin de apin na ya, yu no, di advanced kɔntri. Bɔt wɛn di sistɛm de in ples, we i de go ɔp wit in bogɔs, smɔl gay na kɔt, na in de grap, i se, "That's bogus, kik am awt." Yu no, na dat a de ɔlwez tɔk bɔt. Wi nid fɔ gɛt that independence of the judiciary system, independence of parliament, we di prɛsidɛnt nɔ fɔ gɛt ɔtɔriti ova di kɔt sistɛm, we i kin sidɔm na ɔp yanda ɛn jɔs mek a kɔl ɛn sɔmbɔdi de lɔk yu ɔp fɔ lɔng tɛm. Ivin if dɛn dɔn tɔk se da pɔsin i fɔ bi rilis, yu no, all of a sudden tins de chenj. You are not released. Yu no, if wi gɛt independence of dat, da pipul dɛn kin sɔpɔt ɛnibɔdi we dɛn want fɔ sɔpɔt. Bɔt wɛn di tɛm kam fɔ lɛ di lɔ put in ples, i de wok. As lɔng as di pipul dɛn de si se da lɔ de, i nɔ de onli wok agens di po, i de wok agens di rich if they are guilty, dɛn ɛvribɔdi fɔ bigin kam dɔŋ. Na dat, na de dis ol tin fɔ bigin. Wɛn yu de tɔk bɔt fighting corruption, na fɔ fɛt, na fɔ put a system in place we i nɔ de gɛt no sacred cow. Yu no, Professor PLO bin de tɔk dis, yu no, we i de tɔk se as lɔng as we i kam to kɔrɔpshɔn, ɔlman de fil se if na frɔm mi trayb, dɛn nɔto kɔrɔpt pɔsin. Yu no, way dat de apin? It's because wi nɔ gɛt sistɛm in ples. Ɛn da sistɛm, if wi gɛt a system in place we nɔ de protɛkt no sacred cow, i bi di prɛsidɛnt in uman, di lɔ de go afta am. If i kɔmit di lɔ, dɛn with no impunity, with no after effect, dɛn pipul dɛn go biliv in di sistɛm. Dɛn kin gɛda ɛn sɔpɔt yu. Wɛl, dɛn go sɔpɔt yu te go na jel. We yu go na jel, i dɔn dɔn. You know, you are in there. Yu no, na dat wi de pre fɔ. So a wan lɛ di Sierra Leonean pipul dɛn kam dɔŋ, yu no, kam dɔŋ. Lɛ wi stɔp fɔ riakt to smɔl tin. Da sem spirit we wi gɛt fɔ fɛt ɛvri lili tin, yu fɔ snap ɛn kɔnk sɔmbɔdi bifo yu fil gud. Lɛ wi bigin fɔ fɔgɛt am ɛn bigin fɔ wet fɔ di lɔ. Dat na mi kɔntribyushɔn. Thank you so much. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, hello? Yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, no prɔblɛm. Dat 3 minit de smɔl, bɔt a go kip am fɔ Satide. Bikɔs a gɛt very, very important tin fɔ tɔk. First and foremost, thank you very much for giving me a platform. Number two, Ernest Koroma, i fayn we i go, i fayn fɔ am, nɔto fɔ wi i fayn. If i nɔ bin go, i go no wetin i go si, bikɔs i nɔ go sho, i nɔ go tɛl di wɔl se i de above the law. Di wan na Sarkozy, tide, i de na kɔt. Dɛn kɔl am, i go de. Al Jazeera dis mɔnin, French radio dis mɔnin. A wach am layv, a lisin am, a tɛl pipul dɛnsɛf naw, sɔm man nɔ bin no se, sɔm man bigin opin redio fɔ lisin, dɛn lisin am. So wɛda na in naw. Marine Le Pen, di las tɛm bak, i gɛt prɔblɛm wit di European Parliament. I ɛmbɛzul mɔni de, dɛn kɔl am, i go, i tɔk. Frɔm de, dɛn fayn am. So, Ernest Koroma nɔ de dat big pas di lɔ, i nɔ de above the law. Oke, nɔmba 2, mi, a de tɛl una se Ernest Koroma i kɔrɔpt. Na mi brɔda we frɔm nɔt. Ernest Koroma i kɔrɔpt. Bɔt Satide, bay Gɔd in pawa, a de kawnt ɔl da tin bak. A de fes kam sɔntin we una go gɛt fɔ lisin na da kɔntri. We yusɛf, yu di Triple A, go gladi fɔ lisin na Satide, we una gi mi 7 minit. If yu ebul ad am 10 minit, a go ɛkspɛkt una ful, una ɔl opin una ia ɛn lisin am. We na kɔrɔpshɔn, i kɔrɔpt. Na one of the most corrupt president na Africa. Mi, a de tɔk am fɔ fri. Bɔt a de kawnt am Satide. By the grace of God, a go ɛksplen una ful. Yɛs. Nɔmba 2, da man we de ala na da kɔntri we i se i wan bi prɛsidɛnt, we na bi in vays, na ɔda kɔrɔpt pɔsin. Mi, as lɔng as a de alayv, dis kɔntri de fɛt fɔ lɛ go bifo Salon. Wi nɔ lɛ kɔrɔpshɔn dɔn. Da man nɔ go ɛva op da kɔntri, Sam Sumana. Na di onli pat kɔrɔpshɔn. Bɔt Satide, a go ɛksplen, a de kam se Satide, a go ɛksplen ful. Lɛ Gɔd mek una nɔ slip, una opin una ia dɛn, lɛ una lisin wetin a de tɛl una. Ɛn a gɛt a strong evidences of di Salon pipul dɛn fɔ se wetin a gɛt fɔ tɛl una Satide, na tin we apin, we i kɔrɔpt, we dɔn tif Salon pipul dɛn prɔpa. Ernest Koroma we dɔn tif Salon pipul dɛn prɔpa. If i de lisin, mek i lisin nɔmɔ. Satide, bay Gɔd in pawa, a go pul am fɔ una do. Nɔmba 2, Anti-Corruption, mek dɛn du dɛn wok. Mek dɛn nɔ lisin to ɛnibɔdi. Mek dɛn du dɛn wok prɔpa. Mek dɛn unravel di stones. Ɛnitin we de ɔnda ston, ɔnda wata, mek dɛn pul am. Mek dɛn nɔ fred natin. Dis kɔntri nid fɔ go bifo. Di kɔrɔpshɔn dɔn pas mak. I tumɔs. Yɛs. Mek dɛn du di kɔrɔpshɔn ɔl say, high level, lower level, polis, Ministry of Education. Lɛ dɛn sach dɛn bak. Dɛn se dɛn kɔrɔpt. Di polis we na fɔs klas. Lɛk a nɔmɔ tray tɛl una se di polis in kɔrɔpshɔn, yu no. A nɔ wan lɛ da man go de ala, dɛn bɔs. Yɛs. Di las tɛm we i kam, insɛf tɔk am se di polis dɛn de pan osusu. I se i go stɔp am. Mi, a wach am layv na AYV. I nɔ gri fɔ stɔp am. I stil kɔntinyu. Mi, a no dɛn. A dɔn wok wit dɛn as bɔbɔ. A dɔn wok most of the major, major police bosses na da kɔntri de. Yɛs. Sɔm man we a de tɔk, sɔm man de go pik mi vɔys. Yɛs. Sɔm man nɔ go pik mi vɔys. Bɔt wi stand for the truth. Yɛs. Mek i lɛf fɔ de agyu fɔ di polis, dɛn kɔrɔpt prɔpa, prɔpa to di bon, Salon polis. I gɛt fɔ lɛ Anti-Corruption ɛnta pan dɛn, plis. Mek i ɛnta pan dɛn, mek i stɔp di kɔrɔpshɔn pan dɛn. Mek dɛn stɔp dɛn, mek dɛn put dɛn usay dɛn fɔ de. Polis, na dɛn fɔ wok fɔ di kɔntri. Polis, na dɛn fɔ protɛkt layf ɛn prɔpati. Bɔt if una de we sɔmtin de apin, we di tin rayz ɔp, una tek mɔni, una tek brawn ɛnvɛlɔp, i nɔ kɔl fɔ. Dɛn kɔntri ɔp de, di polis dɛn we una de si, na dɛn de wok du ɔl ɔf di dɔti jɔb dɛn na ya. Dɔti jɔb in di sɛns, ɛnitɛm dɛn fil se dis kɔrɔpt, dɛn nɔ alaw am. Yu nɔ de mistek, yu brok ɛni lɔ, yu nɔ de atɛmpt fɔ put mɔni gi dɛn. Dɛn nɔ de wach yu, dɛn kɛr yu go pum, yu de apia kɔt. Dɛn de gi yu amend. Frɛnchman kɔl am amend. Yu de pe. Yu go pe na kɔt ɔ yu nɔ pe di mɔni we dɛn gi di fayn, dɛn ɛnta yu akawnt, dɛn tek di mɔni. Ɔbviɔs. Bɔt naw da we dɛn du am, dɛn de tek mɔni frɔm pipul dɛn, dɛn push dɛn fɔ go. Di las tɛm a kin wach wan vidio, na wan, da chɛkpɔynt we de fɔ go na fɔ Goronong Bobo, we wan polisman de fɛt wit wan man fɔ seka mɔni we dɛn gi as kɔrɔpshɔn. Ɛn di man, i du in bɛst. Yɛs, yu si. So, bɔt naw ɔl di sem, we na 3 minit, nɔ bɔku. I thank you very much for giving me the platform. Satide, bay Gɔd in pawa, a go tray by all means. A gɛt apɔyntmɛnt on Monday ɔ Sunday. Monday. Satide, a go ɛksplen di ɔda tin. Bɔt dɛn Anti-Corruption, mek dɛn gɛt fɔ lisin. Dɛn gɛt, if da wayt pepa de we dɛn gɛt, dɛn nɔ bin inklud da pat. Dat we a de ɛksplen gi dɛn Satide fɔ se Ernest Koroma kɔrɔpt wit in gɔvmɛnt. In patikyula, na di bɔs. Dɛn lɛ dɛn put am pan wayt pepa. Wetin a gɛt fɔ ɛksplen Satide? We dɛn lisin am, mek dɛn put am pan wayt pepa. Lɛ dɛn aks am, mek i tɔk, in ɛn in VP. Wetin i tif Salon pipul dɛn. Mi, bi na mi na, a de amɔng we dɛn tif wi. Wi ɔl de amɔng dɛn de. Bɔt di tif we dɛn tif wi na da kɔntri. Yeah. Okay, thank you very much. Okay. Thank you very much, PSG. Okay, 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 okay. A wan mek una go kɔl ACC, una go kɔl ɔlman, una yɛri, PSG gɛt brekin nyuz fɔ wi on Saturday. A si di kɔmɛnt sɛkshɔn, ɛvribɔdi de se they can't wait for Saturday to be here. Wɛl, wi dɔn gɛt di tiza ɔlrɛdi fɔ Satide. Mek shɔ se yusɛf de na ya fɔ mek wi ɔl kam yɛri wetin PSG gɛt fɔ tɛl wi. A dɔn tɛl una se PSG is special. Oh, take note. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, Triple A. Dis na Thomas. A de kɔl frɔm Ohio. Yɛs, Thomas, yu gɛt 3 minits, sa. Yeah, well, I just want to appreciate the platform we Sierra Network dɔn kriet fɔ lɛ wi kam ɛn vɔys wi opinions ɛn luk fɔ a way forward fɔ wi kɔntri. Basically, ɔl wetin a bin plan fɔ se, a lot of kɔla dɛn dɔn se dat ɔlrɛdi. Yu no, tɔk bɔt loyalist dɛn, ɛn sɔmbɔdi also tɔk bɔt se yu kin bi loyal to sɔmbɔdi te di pɔsin go na jel. So the bottom line is that we just need to get a system in place. Yu no, pipul dɛn de go dans, pipul dɛn go go du ɛnitin, bɔt if wi gɛt a system in place we nɔ gɛt sacred cow, lɛk aw di las previous caller bin de se, dɛn wi nɔ kia bɔt yu we si wayt, yu kɔl am blak. Wi rili nɔ kia bɔt yu, to be honest, bikɔs na dat de apin na wi kɔntri. Pipul de si wayt, dɛn no se yu yay nɔ blayn, dɛn de diklɛ se na blak. Dis ɔda say bak de si blak, dɛn no se yu we de wach, yu yay nɔ blayn, dɛn de se na wayt. So if wi gɛt di sistɛm in ples, wi nɔ kia bɔt dɛn kayn pipul dɛn de. Bikɔs dɛn tu political party dɛn dɔn condition di pipul dɛn in a survival mode, basically. We SLPP de na pawa, a survive. We APC de na pawa, a survive. So if SLPP de na pawa, mi na SLPP, a nɔ kia wetin yu tɛl mi, bikɔs at the end of the day, a no se we SLPP kɔmɔt na pawa, na mi go survive, na in dɔn go so. Na da we dɛn tu political party ya dɔn condition di pipul dɛn frɔm then to now. So ivin di pipul dɛn we fɔ ɛdyuket di pipul dɛn we wi kɔl di so educated pipul dɛn we na dɛn de ɛnd ɔp fɔ bi na dɛn political party ya, dɛn divɛlɔp dia mindset, dɛn na dɛn ivin mɔ dangerous dan di wan dɛn we nɔ educated. Bikɔs na dɛn nɔ survival land. So ivin if yu de si di trut, yu nɔ wilin fɔ tɔk am. Bikɔs in livelihood de at stake if yu tɔk da patikyula trut. So yu de fɛt fɔ kɔba am. Bɔt ɔl wetin wi de pre fɔ, wetin dɛn dɔn bigin so. Mi, lɛk ɛvribɔdi de se, fɔ we international community intervene, dɛn gɛt prɔblɛm wit dat. Yeah, there's a reason, lɛk, aw lɔng wi go de pan dat? But at the same time, if na dat na di solution fɔ naw, e, yu no, luk usay wi dɔn rich tide dan di previous attempts dɛn we dɛn bin dɔn de mek. So if wi kɔntinyu fɔ de liv dɛn, although it will be nice fɔ wi at some point, bɔt if wi liv dɛn, dat, a nɔ tink se na ɛni bad tin, yu no. Lɛ wi jɔs gɛt a fair platform wherein everybody could be interrogated fairly, ɛn di wan we de du di jɔb bak egen sɛf du am wit no malice, yu no, bikɔs di ol commotion we dis tin dɔn kriet, lɛk, it's just too much. Lɛk, it's just too much. Yu no, pipul dɛn de we de fil on dis say, pipul dɛn de fil on dis say. But anyway, lɛk a se, most ɔf di tin dɛn pipul dɔn se ɔlrɛdi. A appreciate Sierra Network, ɛn a kin ɔlwez de online wit Sierra Network, although a nɔ kin contribute that much. Thank you very much. A op se wi ɔl gɛt to di gol we wi de wish fɔ insay Salon fɔ de. Thank you. Thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Mi na Alhaji Sila. Thank you very much. Yɛs, Alhaji, yu gɛt 3 minit, sa. Oke. First of all, man, a nɔ no dis gay in prɔblɛm, no. Yu no, we dɛn invayt am, i se sikyɔriti. Naw, we British Commissioner dɔn tɔk, i rɔn kam. So, na dat de na in sikyɔriti dɛn, we i bin de tɔk bɔt sikyɔriti, was he waiting for either of the big guns to say, "Look, sir, you need to attend this meeting"? Na dat nɔmɔ i bin de wet fɔ? Bikɔs mi nɔ yɛri ɛni sikyɔriti biznɛs so, we dɛn se, we British Commission se, "E, luk, yu fɔ atɛnd." Kwik kwik wan, i dɔn rɔn kam. Kwik kwik wan, nɔbɔdi nɔ no se i kam. Way i nɔ bin dɔn du dɛn ɔl dɛn tin dɛn de? A tink se dɛn put di lɛta dɛn na strit. Dɛn put am ɔlsay. I fɔ bin stil kam without nobody knowing anything. Una go se dɛn go waka biɛn in motorcade frɔm Makeni tek am. I mean, I don't know. So first of all, yu ɔndastand, dɛn pipul dɛn bak we de dans so, Sierra Leonean dɛn, wetin du wi? Way wi nɔ de lan frɔm wi past dɛn? Way wi nɔ de sidɔm ɛn rizin se, "Look, what the heck is wrong with me? Wetin a de go jomp jomp fɔ dis gay? Wetin dis gay dɔn du fɔ mi? Wetin i dɔn du fɔ mi famili? Wetin i dɔn du fɔ Sierra Leone, di kɔntri?" Rod? Bikɔs na dat a si ɛvribɔdi de gladi fɔ rod, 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 rod. Ɛn ɔl di minista, ɔl di ministri dɛn we de ya, na rod dɛn de gladi fɔ. Ɔl di pipul dɛn, ɔl dɛn na rod. Yu nɔ si di rod we wi mek? Alex Bai Koroma, yu nɔ si di rod we wi mek? But we're talking about the country. Wetin i du fɔ di kɔntri apart frɔm di rod we ivin nɔ gɛt a better drainage system, we stil de kil pipul dɛn wit flooding? I mean, when we talk about corruptness, yu ɔndastand? Yɛs, i fɔ bin dɔn izi, lɛ i ansa, i go dinay. If i dinay, i dinay. Bɔt dɛn pipul, lɛk i push di pruf sɛf, dɛn de stil de dinay. Yu tek a pikchɔ ɔf dɛnsɛf, dɛn de tɛl yu se, "Nɔto mi," sote a mi twin da wan de. Dis gay dɛn nɔ du ɛnitin fɔ di kɔntri. Ɛn nɔto dis nɔmɔ o. Di past gɔvmɛnt dɛn. Yet pipul dɛn, dɛn de sidɔm, dɛn grap, dɛn de go jomp jomp. Dɛn nɔ gɛt fud fɔ it. Wi de tɔk bɔt corona. Wi de tɔk bɔt aw dis tin de afɛkt. Luk rayt aw di tin de rayz rayt naw na ya so. Yet stil dɛn de tek precaution. Luk di man we dɛn de gladi fɔ. Insɛf nɔ ivin gɛt am. I nɔ set an example. I mean, aw lɔng wi go de pan dis? Aw lɔng mɔ fɔ sensitize dɛn pipul ya fɔ sho se, look, don't support these guys. These guys have ruined the country. Way wi de sɔpɔt dɛn? Aw lɔng mɔ wi go tɛl dɛn pipul ya fɔ se, luk, una blo? Wetin igen wi fɔ du fɔ lɛ wi tɛl dɛn pipul ya se, dɛn ya nɔto pipul dɛn we bɛtɛ. Di pɔlitishan dɛn, past o, prɛzɛnt o, I'm telling you, dɛn nɔ de du ɛnitin fɔ di kɔntri. Dɛn nɔ de du ɛnitin fɔ di kɔntri. Wi we de na so, na wi de si ɛvritin. Dɛn we de, dɛn nɔ de si ɛnitin bikɔs we pɔlitishan dɛn go gi am 200,000, ɔ, what's it, 200,000? Mebi 20,000 fɔ go bay kukri. Dɛn we mɔni kam go jomp jomp fɔ di man 24/7. Aw lɔng wi go de pan dis? Wetin wi fɔ du igen fɔ sɛnsitayz dɛn pipul ya? Mista Koroma, come on. If yu no se yu dɔn tif di mɔni, ritɔn di mɔni. Na dat nɔmɔ a gɛt. Thank you very much. Thank you very much, Alhaji. A si ɛvribɔdi de se dɛn de wet fɔ PSG. Wɛl, wi ɔl de wet fɔ PSG. A fɔ tɔk am se a nid fɔ infɔm ACC ɛn polis mek dɛn kam sidɔm de wet. Se PSG gɛt sɔmtin fɔ diskloz. Oke. Wi dɔn, wi go sɛn am to dɛn. Mek dɛn lisin wetin PSG se. Bɔt na fyu tin dɛn nɔmɔ a gɛt fɔ se tide bikɔs wi dɔn de tɔk ɔn dis, tɔk ɔn dis, tɔk ɔn dis. Wan tin a wan mek every Sierra Leonean should be proud of here, se sɔntin we nɔ ɛva apin na Salon apin tide, the 23rd day of November 2020. Mebi i fɔ bin dɔn apin on the 5th, mebi i fɔ bin dɔn apin on the 8th, mebi i fɔ bin dɔn apin the other day, bɔt i nɔ apin. We na a former president of Sierra Leone fɔ ansa kwɛstyɔn dɛn on allegation of corrupt practice ɔnda in watch. Dat nɔ ɛva apin na Salon. So di fɔs stɛp we wi dɔn tek so naw, it was a hard one. Lɛk aw pikin de tray fɔ krip, we de tray fɔ waka, we de tray fɔ tek da fɔs stɛp. Bɔku tɔnɔbɔ, tɔmblin, tɔmblin bin de. But at the end, day one has been booked. Day one has been booked fɔ se wetin? Se di former president of Sierra Leone, dɛn aks am kwɛstyɔn relating to allegation about corrupt practices. Dan de yu can't wipe am off the book. Ivin insay di buk, ɔda wan dɛn de we go se, ɔda raytin dɛn de we go se, dɛn bin de tray fɔ aks am, dɛn bin de tray fɔ aks am, dɛn bin de tray fɔ aks am. But this one, he was there with his lawyers. Dɛn go put am de se na secured location. So naw wi dɔn no se ACC gɛt secure location. If wi lisin pan wetin di fɔma prɛsidɛnt in ɔfis ishu, fɔ se dis patikyula wan, dis patikyula wan, wetin apin? Di British High Commission bin gɛt fɔ stɛp in. Do we want that? Wi wish dat nɔ bin gɛt fɔ ɛva apin. A bin wi wish. Bɔt we i apin so, i stil nɔ bad. Bikɔs nɔto pawa, igo, fɛt na ya, na kɔrɔpshɔn. If yu bin de luk aw dis tin de go, pawa bin de insay de, igo bin de insay de, ɛvribɔdi bin wan sho se dɛn ebul fɔ du dis. A nɔ no if yu bin want fɔ si rili di warrant of arrest. A nɔ no. Yu bin want fɔ si di warrant of arrest rili apin? Rayt naw, wi nɔ go se mebi na bikɔs dɛn se warrant of arrest na in mek di fɔma prɛsidɛnt go. Wetin wi no na ya is the process has started. Wi ɔl ɛkspɛkteshɔn ay. Wi ɔl expectations ay. Na in mek ɛvribɔdi gɛt wetin i de tɔk bɔt. Bɔt wetin a want fɔ mek wi ɔndastand de, there are process. And one of the process na fɔ mek wi maintain peace na Sierra Leone. Sɔm we dɛn de we ACC de dil wit tins, yu de kwɛstyɔn se, way ACC fɔ du dis? Way ACC nɔ go du dat? Way ACC? A lot of people on comments dɛn de se, o, former President Koroma na ordinary citizen. Yes, he is a citizen, but na high profile citizen. Ɛn lɛk aw dɛn go kech citizen we dɛn go put am na Pademba Road fɔ wan diamond we i tif. Na so, if the former president is found guilty, na so insɛf go go na da sem Pademba Road de bak. But there are processes we a fɛn ɔt se wi Sierra Leoneans dɛn, I think we don't have patience for the process. We na de a rili want fɔ mek wi ɔndastand se process de, and some of this process na fɔ mek wi gɛt pis na wi kɔntri. You might not agree, that's fine. Like I said earlier, ɔlman gɛt rayt to in opinion. Bɔt di former president, i dɔn go dɔŋ na buk se dɛn go aks am fɔ questioning. Naw, duya, tide dɔn dɔn. Dɛn dɔn put det ɔlrɛdi we nɛks dɛn fɔ mit. Wi nɔ yɛri o. Wi nɔ yɛri natin. Yɛs, pipul dɛn, afta di former president dɔn kɔmɔt, dɛn bin gɛt dɛn jubilation. Oke. Bɔt wi nɔ yɛri natin we na di nɛks det. We da nɛks det de kam, wi nɔ wan yɛri. Bikɔs na we dat de kin apin, na in ɛvribɔdi de bigin gɛt excuse. Se na security reasons. Nɔ, nɔto security. Wi nɔ want fɔ yɛri. Ɛn a si sɔm pipul dɛn de se, o, dɛn fɔ du am on camera, fɔ du am na TV. Nɔ. Lɛ wi jɔs alaw dɛn mek Anti-Corruption du dɛn wok. Na dɛn wok, mek dɛn du am. At the end of the day, if Anti-Corruption nɔ fɛn gilti, na ya pipul bak go kam se Anti-Corruption kɔrɔpt. We dɛn fɔ dɔn fɛn former president gilti, dɛn nɔ fɛn am. At the end of the day, if Anti-Corruption fɛn former president gilti, pipul dɛn go stil kam, na witch hunt. Dɛn jɔs fayn fɔ drɛg in nem na di gɔta. So we still, even without the result right now, wi ɔlrɛdi no wetin pipul dɛn gɛt fɔ tɔk. Anti-Corruption no. Ɛvri pati no. But the thing here is, a si pipul dɛn dɔn gi ɔp ɔlrɛdi. Lɛk wi brɔda Umar, i dɔn gi ɔp pan di pipul dɛn. Wan tin we a wan lɛ wi no, dis nɔto di entire kɔntri. Dis na set of people. Ivin do dɛn se we dɛn kin kɔndɔkt survey, dɛn nɔ nid fɔ se na di entire kɔntri. Jɔs dɛn few pipul dɛn we dɛn dɔn aks kwɛstyɔn, i dɔn du fɔ no se usay di kɔntri tinap. But if we can't give up on Sierra Leone, why should we give up on wi yon pipul dɛn? Why? Di sem peshɛns we wi nid fɔ mek di prosɛs kam to pas, fɔ mek udat tek, mek i gi wetin i tek, fɔ mek if dɛn de mit ɔp pan sɛtulmɛnt, dɛn gi whatever settlement. We Anti-Corruption bin de sɛtul wit previous pipul dɛn we dɛn bin dɔn ol, pipul dɛn kam bak se, way dɛn fɔ sɛtul? Dɛn fɔ ol dɛn, dɛn put dɛn na jel, dis ɛn dat. Anti-Corruption se, bifo wi go na kɔt, kɔt go fayn dɛn 30,000, lɛ dɛn kam mek agrimɛnt wit wi, dɛn gi wi di mɔni ɛn dɔn. Ivin do Anti-Corruption bin dɔn go an ova di mɔni na di One Pot, ɛn di One Pot bin dɔn tɛl wi se dɛn go bil diagnostic center, we are yet to see that come to pass. We are yet to see that come to pass. But the people of Sierra Leone, ɔmɛni tins dɛn we yu bin de na Salon, we yu nɔ bin ɔndastand, bɔt na we yu kɔmɔt awt, na yu bigin fɔ ɔndastand. Aw mɛni tin dɛn we yu nɔ bin ebul ɔndastand? Mi, a go gi yu wan. A bin gɛt a ka na Sierra Leone bifo a de travul. A no se we polis pul mi ova, we a sɛn fɔ go laysin di ka, dɛn jɔs de se laysin ɛn inshɔrans. Laysin ɛn inshɔrans. Inshɔrans, a nɔ bin ivin no wetin na in. A nɔ go se fɔ dɔktɔ bikɔs mi na bin a sickle cell trait patient. So Gɔd blɛs mi mɔmi. I dɔn let naw. A bin gɛt one of the best doctors dɛn na Sierra Leone, an international doctor. So she was practicing the same way pipul na England i du ɛvritin. So lɛk we a go, lɛk aw yu de du consultation na ya, we dɛn de ɛksplen gi yu se, okay, the after effect of the medication and all those things. Bɔt ivin bifo a mit am, a nɔ ivin no. Wan tin we wi sabi na Sierra Leone na fɔ se di dɔktɔ dɔn rayt. Yu nɔ de ebul fɔ ɔndastand. Na di pharmacist nɔmɔ na in sabi am, wetin di dɔktɔ rayt. Dat na bin wan tin we wi bin dɔn aksɛpt na Sierra Leone. We dɔktɔ gi prescription, se, a, dɛn dɔktɔ dɛn, si dɛn raytin. Dis tin, yu nɔ ebul ɔndastand o. Pɔsin kam go na pharmacy, na dɛn nɔmɔ sabi wetin di dɔktɔ rayt. Inshɔrans, dɛn nɔ ɛva ɛksplen to mi se yu gɛt full coverage, yu gɛt third party, yu gɛt dis, yu gɛt dat. Nɔ. Ɛn wi nɔ ivin no sɛf se we yu gɛt aksidɛnt, inshɔrans de pe bak. Bɔt we yu kɔmɔt na Salon, na yu ebul fɔ no ɔl dɛn tin ya. Wetin a de tray fɔ bring na ya? When I see our people jubilating today, a bin gɛt fɔ tɛl misɛf se wi gɛt bɔku wok fɔ du. We a bin si wi pipul dɛn kɔmɔt na do, we di prɛsidɛnt, jɔs lɛk aw Umar se, we dɛn kɔmɔt bak fɔ do, a se wi gɛt bɔku tin fɔ du. We have work to do. Wi we fil se we are enlightened. Bɔt wan tin we a si, pipul dɛn kin ɔlwez, if yu go wach di comment on the video, a lot of pipul de kɔs pipul dɛn. Dɛn stupid, they are fools, they are this. No, you can't. Is that the way you want them to agree with you? Se, nɔ, a nid fɔ chenj dis mi aydia, fɔ se this has nothing to do with APC, it has something to do with the country of Sierra Leone. Bɔt we yu luk dɛn, wetin dɛn bin de du? Na di APC sɔng dɛn bin de sing, "There is victory for all." So it was an APC thing. So di pipul dɛn, because they are tied to their party, so dɛn jɔs tink am se na APC, na wi agens dɛn. Dis na SLPP. Some of the SLPP supporters are saying dɛn de categorize dis tin we dɔn apin to the APC party. Dɛn de categorize am to di APC. APC dɔn tif, APC na tif pati, APC dis. So if some of the supporters dɛnsɛf sɛf de se na APC, dɛn yu nɔ go se APC bak go se, uh-uh. Ivin to tide, sɔmbɔdi rayt on social media, de se, o, we fɔma prɛsidɛnt bin de on di intavyu, i bɔs kray bikɔs dɛn dɔn tɛl am se dɛn de put am na jel. Ivin dɔŋ de, dɛn dawt if i go kɔmɔt de, i go ɛnd ɔp na jel, this and that. And some of this particular administration loyalists, dɛn de share da post de. Dɛn de share da post de. So wetin yu fil se? Dɛn on both ends, we have to depoliticize our people. Bɔt na di sem tin wi bin de tɔk na ya, kam 2018 ilɛkshɔn, people voted what they want. People voted what they want. A mɛmba 2018 ilɛkshɔn, I was here advising people. Pipul bigin se, if una nɔ vot fɔ dis kandidet, wi nɔ sɛn mɔni fɔ una egen. If una nɔ dis, na in dɛn wan dɛn de bak kam wit tu sim. Na in dɛn se, wɛl, unasɛf una kam nɔ. If una wan kam vot fɔ dis, una kam nɔ. So di pɔlitishan dɛn no aw fɔ mek wi jam wi ed togɛda. Dɛn mek wi no aw fɔ jam wi ed togɛda. So wi nid fɔ ɛp fɔ sev wisɛf. Fɔ ɛp fɔ sev wisɛf. Instead of seeing the people ɛn bigin fɔ kɔs dɛn ɛn bigin fɔ kɔl dɛn all type of names, I think we have work to do. We have work to do. Na dat de mi tink. Instead of us calling them names, lɛ wi put wi working gear on. But Salone can't change without the people. The people is Sierra Leone. Sierra Leone is the people. Ɛn? Wi de mek am ad fɔ wi pikin dɛn we de grap. Wi de mek am difikɔlt fɔ wi pikin dɛn nɔ fɔ ivin rich 5 ia. Wi gɛt wok fɔ du. Wi gɛt wok fɔ du fɔ depoliticize our people. And we just can't give up now. We just can't. We just can't give up. Bɔt i dɔn go dɔŋ na books. Former president has been interviewed. Ɛn dɛn dɔn agri wit di lɔya dɛn at another date. Di det wi nɔ sabi, wi nɔ want fɔ sabi. Wi jɔs want fɔ yɛri se de tu dɔn dɔn. De tu dɔn dɔn. It's a process. Lɛ wi nɔ bi hasty fɔ si rizɔlt. We di rizɔlt sɛf sɛf dipɛnd ɔn usay yu tinap, na in yu go agri. Dipɛnd ɔn usay yu tinap, na in go mek yu agri. Ivin fɔ di rizɔlt sɛf sɛf we nɔ kɔmɔt yet o. Even to today, whilst others were saying they are jubilating, ɔda pipul dɛn de kwɛstyɔn se way dɛn ivin lɛf am. So yu dɔn si? Bɔt wɛn wi depoliticize ɛvritin, wi go ebul si se dis we de apin so na for the good of our nation. Bikɔs dɔŋ di rod, anɔda fɔma prɛsidɛnt, no mata udat yu bi, 10, 20, 50 years to come, insɛf Anti-Corruption go aks am kwɛstyɔn. So if na A na in de probe B, dɛn afta B kam probe A, no prɔblɛm. As long as the people's money is being retrieved. No problem. Whatever we dɛn want fɔ du am, as long as wi gɛt pis ɛn awa mɔni we dɛn tif, wi gɛt am. Wi mɔni we dɛn nɔ akawnt fɔ, wi gɛt am. Wi mɔni we pipul dɛn kruk buk fɔ, wi gɛt am. And we are yet, dis na ɔlmos 2020 de dɔn, so we are still waiting for 2019 Auditor General's report. Wi stil de wet fɔ am. I nɔ kɔmɔt yet. Bikɔs dan de, na in gɛt fɔ ɛp di fayt agens kɔrɔpshɔn. A lot of people naw de pɔynt ɔn dis administreshɔn, se, luk wetin dɛn du, luk wetin dɛn du, luk wetin dɛn de pan, luk wetin dɛn de pan, luk wetin. Yes, there are some people we can point on. Fɔ se di Minister of Lands, i dɔn tɛl yu plen. Yu go kɔt, you are on your own. I nɔ de fala yu go de. In na in de mek in dil. I gi yu pepa se na 1 eka yu bin gɛt, wɛl, naw yu gɛt tu tɔŋ. Dis et wan, yu dɔn go ɔda say. In de mek am. I nɔ de go kɔt. What is the judiciary doing about that? Eh? What? Wetin di judiciary de du bɔt dat? Natin. Ɛn i de kam awt rightly se yu wan go kɔt, yu go. Bɔt i nɔ de go de. Ivin to palimɛnt, i chalenj. If not for the AG we stɛp in. Then at the end of the day, palimɛnt klap fɔ am se he's doing a fantastic job. But when it comes to land issues in Sierra Leone, there are a lot of bitter people around when it comes to land. A lot of bitter people dɛn de arawnd. Wi nid fɔ pe atɛnshɔn. Wi nid fɔ pe atɛnshɔn. Oke. Na so wi go lɛf am fɔ tide. Bɔt na fɔ tide nɔmɔ. Wi go kɛr bak tumara. Interesting topics, ɛn? Una nɔ sabi sɛf. Wi gɛt di tɔpik fɔ di pas 2 wiks, so wi nɔ ebul kam put na tebul bikɔs ɛvride sɔntin de apin. So wi nɔ ebul sɛf kam put da wan de. Bɔt lɛ wi si aw di gem de ple. Lɛ wi si aw di gem de ple. Believe in Sierra Leone. Nɔ gɛt dawt. Pre fɔ Salone. Yeah? May God expose some of the things we de mek wi de sɔfa so. May God mek am izi. Udat wan kɔba wetin nɔ fɔ kɔba, he can still be exposed without even him knowing. Big briz go jɔs kam blo, zzz. Ɔl wetin i kɔba, i go lɛk fana. Ɛn? Nɔ gi ɔp, pliz. Mi, Yu dɔn gi ɔp, wɛl, faynali. Na in dat. Wi go de bak tumara. May God ɛp wi. Yeah? Till we meet again, Triple A se, no stress. Yeah? Tata.